mātou te whātalo whātu I lau whaasausaunga Samoa I le nei tū la fiafi. O le fiafi fwoi nei o le sapati pa ia le atua I nei Australia. Ia o te masala fwoi whapena fwoi nisi atunu o le larolangi. O la tō sapati le nei. A I nei lama lātou I Australia ia o le afiafi le nei o le astonai. Ia o te mumua na o whaatalo whātu I le pa ia o le awhai ngāruenga le atua so os whatawhai taulanga. Mai lava I o nao se I o ifo I o na iu. Lo tala whautu so se tafa le lalolangi. Ona o lo tō wala wina e tala I le tala leia le ri. Whapea fo ena mato whaatalofa I le pa ia o Samoa. I ona tūlanga whalupe. I a inga matama tama fo I ma a inga. I a tū mua mapule I tū au mala taua. A inga I le tai ma le maa o whono ti. I a whapea fo I a sua ma le vai whanua. Fofo mai tūlangi o sa ole masale au mua. Ia ma le upu le launiuna sa lua. Tama le manu o tele ma to ole whale ula. I le tapua inga maua haosina sina o le atunu. I ta mama tina matutua. Lo tui mai le mulipanga I mauta malawa. I e whapea fo I mauta ngase ngase. Ma lole soifua ma le langi mai a te utou. Ma lole whaita talo lo tō tapu I a pea whaiva le atunu. I e whapea fo I whaiva wha le malo. I a mal whale e kalesia. Whatalo whatu I o matou ainga pele. I whelava le lalangi o loutou a fio ma papa awai. Ia matou te whatalo whatu I a te utou umalava. E whapefo ena whatalo wha I paanga masani a le Nepal Kalama. I Amerika I lau whatalenga whaleono ma le tausi a Perenise. I Seattle e whapefo I le fionga I a ngasu. I a mal whaletua I a Roma, I Aitele I California. Ma lo lama le mafuta mai le nea fiafi o tātou whailo e fōi le tātou polokalama masani. Ia le tapo inga I lau fionga I le tamau le matanga luenga I katoliko au lotu e fia I le matanga luenga I le puleanga Parramatta. I le li epikopo I a Bishop Vincent. Ia malola ma le soifua ma le tapo inga I lau fionga I le tamau le tātou ngaruenga I lau fionga a Father Marcus Hazelman. Ia whapefo ina mātou whatalo whatu I le tātou matanga ngaruenga I le au lotu I o le finangalo pa ia I South Mount Druitt I lau fionga I le lii o I lātou umalava o masani I le ofisa o le na e kalesia I ona tūlanga whalupe I e whapefo I ona matawhale te tasi. Whatalo whatu fo I le au lotu I St. Mary's I le di presidente ma le taitai whono fo I malona whaletua I e whapea I le nofua ofisa I a male mamalu lau to e kalesia I matawhale fia. Whatalo fo I le e kalesia pa ia I St. Aidan I Rooty Hill I to tele o I lātou I ofisa masani a le nā e kalesia I le au lotu I Rooty Hill I le ngata ilea I a matawhale fo I e fia e masani ai. Whatalo whatu I loto pa ia ma loto mamalu. I whatalo whatu fo I le tātou paanga masani I Samoa I le Radio Samoa le Kofa Mo I le lipule o Atanoa I a malona whaletua I a whapefo I lau whatalenga Muritalo I a malu tausi o ia leo le whonga le tātou company malosi o le Titi Shell. Manuia atu laso tamā mo o urua I Samoa. Ia whapefo I ana mātou whatalo whatu le tō tele o le atunu o lo o mai mo mai I le Nepal Kalama. Whia lava tafa le lalangi o tō mawai le mwhai o na mātou tā ua tō swafa ia I mori atu o lo whaanga mo o tō umalava. O lewa tūla I mele tātou teimi tō lua sifuru ma le 5 minuti o na tā leo le 5. Ia o na iei leo le nganga whapea ia o le abwai foe o le atātou pese ni mamoli a toi alo whaanga mo o tō umalava o lo mai moa ma tāpo I mai le nei Nepal Kalama I le nei a fiafi o le sapati pa ia le atua. Pese le nei.
Au foi pese le nā ale o le toe ola toe fuataina I si o tātou watunuu I le tātou whalpepui tā whaingata ia matanu malala. Ia o lo o waa o tautuaina ia lo tau whitafa a whongwhonga mai le nei a fiafi o le asa ia o le sunga ia Michael o le li lea o talenga ia mahalo le malamlama Michael tole foa ia whapea malona tausi o la ua nā lo o whātauteia le vainga le mo insinia tapu ei nāta ma whaia leo le tātou polkalama whasalau ia o le sunga ia aion ua le mali atoa ia o le fionga I le tausala I le ia ininga noa sapa inaia o le mafuta mai o tūlanga o le whamai o lo pisi tele I le nei vaenga o sini o lo matou iai la le mwhai leo na whatasi mai le tātou polkalama
Ia o tafatafa o le fionga ia tole foa, o ia le lipule o le tātou maenga whasalau, ia o ia foi o le presidene o le ekalesia i St. Aidan i Ruti Hill, ia le whalau tusi foi ia o le mtanga luenga. Ia o toe i whaasao atu ali mele te u whenumia ia tātou. Sa matou whaasalau atu aso ananafi ma tole foa. O le asoe ma wese whailo inga i tātou ma le palmia taluai le sunga i atu le epa. Le alo le mali e toa. Ia sa whapea atu a mata le polkalama tātou i nei i le tūla e whai le fiafu. Polkalama masani lea. Ia le taimi e maua mai ai i Samoa. Ia o le taimi le nā i Samoa o le i tūla le awhalwha. Ia o le awhalwha i Samoa, le awhaleo le lima i nei a tātou. O lono winga, ele ia o le tātou taimi, o msa i titi ato i titi. Le ngā sa fua le tātou taimi. Ia o le so foi, o le sa leo tama i Samoa, o awai foi tu le epa masala o le ngata i tūlanga masani a inga, ia i whape foi le ekalesia, ia e le o lea foi, ia o le lato vaenga wha fai. Ia o nsa i mai o mai lava le taimi e tātou whelua i lea, ia o le taimi o le asa salfo e maua le tātou no ali o le safo i le asau ia masalo la maua lei whairo inga lela ia nei ia na mau fo le sa taimi tātou toi whairo ia fo e whaau bau le tātou whaatalo nanga ma tu alalo ma le li sa tai mumua i le atunu o in tausanga stele le sunga ia tui le epa tole fo o le fu o kalungo kwale mele waka kere kalungo i vasole o le mele i le mele wa sa o falongo fa pele sa o le fa la uloa le au vaenga le i sabe i mo kere fo ia ka ko i sala fai i le mai aso uma vai ia le u fa pe le a kokon fa ka ngu o ngai e fo ngai fa le kongu sa fai ia Musalo sa ese foi se fakufa inga le o le ko fa foi le li tai e fa pe foi ia le tu vaenga fa fai ia wa mangaku lava i la fa longo ia o me monga ne o e sili le ko pu le loko i lo ko e le olo o ma o fa longo ia le anga ko foi file mu mai ai ke le vaenga le i whakamuinga. Ia whawhakai fo i atu le epa. I longa i fo i langonga ngai ai. Lea fo i whaangaunga ngai ai. Fia ave fo i le la kou whaalau loa i sa vai. Ia makulanga masangi whapenga o la kou fo i ke onga o whapea o le sa o le whamisinonga. Ia e peitai. Ia lea fo i sa, ia fo i ngisi e le masalo ele o i kumano uma. E leo uma fo ia pa fai foi o gisi a fioanga sa la ko fakingo ia ai longa o se finga ngalo leo o le ngafi ia au ke va ia kwa ia ko va ia ngafi se le o kupulanga ia me la le o le se a fio mai le se kai mo ia un ka ko kalongo fo ia masal fo ia se ka ko fa so ia ngava Moi le au mai fo se ko fai la ngafionga po la no ko le di wa ia le fa wa ko le me nga mafuenga si ia ku sa vai la ko va fa fa moi le pe o se kalongo ku ngai lo fio ia me mo bua ma le nga fifia ma le nga fa tai ia la so nei o le so le tua la so le nei ta po ia pa na le tua pe ma sa ni so fa fa ta la le nga maulunga lava fu tia pe na sa no e te manatu ia o se mea tau whamama mātili tu sa te mo tātou pokalame o no lea soa nafi na ngai edicho tātou ele au wai mei lea soa nafi tātou whaasoa ia ma tātou ainga fo i le maoto sa movi ngale tu sini whai ngō le tātou ainga o le maoto sa movi ngale tua o e fie te tātou pokalame ia le fo i laua whaatalfo me fo i le sunga ia Solomona ia na tua ia o le wha e mate pokalame le sa o le ia Solomona o le wha lava na tu e mate tātou pokalame ia ono fisuto inga lava le fufua mai ia e toa maua le avanoa le sunga ia tule epa ia i le afa le vadu a Samoa ia atonu la e le afa le vadu ia le sauanga atanua
e masalo po le mea po le valo po le te ale valo fuafua lango le aso tamale i Samoa ia a le mele naso le mona le sa o lele lava se tatou pokalame o le fale na tu na fongaina nafi ia le ua o me le teimi nei ia ua amate le afafa ona sa mafesotaʻi ma atanoa i Samoa ia ma tau faatulaga mai ia lana foʻi itu ia le video e tauna faali mai ai ia foliga lalei o le suga foʻi taʻitaʻisili iā tu le epa ia e mania foʻi le tatou tilotilo atu tanono mai so tatou tamaeluga o le laiga o loo te atu faai atu iai ona foliga pe le tulaga na e sili atu i lona siufoga ia o tulaga foʻi ia i le taimi ia e tolu i tulae e vavei Samoa logoviga a faapea o le afalefā tatou ia logoviga la po le afalefitu na latou o le 5 tatou o le 8 na latou ia talosia ia tā le valu ma lē toe vaatutu asulua le valu ia ae vili meloa tanoa faapea o leo taunu atu i le suga le Dr. Sailele Molialegoi ia o le agaga foi na e saunua foi futialo o le taufaamaga o le mataupu e lelei lava malaulia faapitoa o le tamā iā tula epa e fio masu mai ae tatou faasoa faatasi ma le mamalu o le tatou lava aiga o le maoto Samoa viiga io e lai danga to tele foi tangata le fifi ia tatou fifi latou e sipo kalame logoviga la ia aua mai maufa latou temi e mai moa mai fuai i fina ia mafaitatala mai fuai i mulumuga aveve al maoto Samoa viiga le tua lana te manatu taʻita ia o le taimi nei ua potion uma mafaufau totelo tagata ua le iloa nei tagata po o feme la falogologo ai ia afai lava iai lava o lou talitonuga i le tatou apokalame ia o keimi ia le alii ae faalogo atu e sesē le pokalame le te mai moa ai le te fiafia isi pokalame le anagaleai toatele inisi le faapea mai ia futialo ma tole fua e oe makamaka i fea ia e faamolemole i le kaukigaiga fu e ke fauku mai o makamaka o le ama ke makamaka i foi ma futialo le ia ma se pokalame uma ma ke le o makamaka i futialo ia e faafetai foi mo le fautuaga laga lei e le toagaga faapea e saʻo le mea le fai mai la pokalame ia matafai atu foi ma le fega futialo alae foi saʻo latou ia e saʻo latou ia le faapea umatu atu e faapea sesē mea le fai misi pokalame e saʻo lele malu pau ale mea le sesega leinei o oe po fea mea te fia faalogologo ai ai whanongo la lai sao isipokalame ia o e whanongolongo ai ma o fina le e whaaliau to manatu ai tu upeo le maoto Samoa vinga le tua lai ei foi nei to ina mana i lo matutua ia sunga i whawhenga e fia foi la to ia e mai moa mai a futialo ia whapea foi le sunga i anu ia ma to le fua le ono mai vai mela le whamanga na a whai la e fia mai le sunga le ale taitaisili a tula epa futialo ia tatou voa le format le uma faatatia le fioga ia professor Falo a fia fai mai sino komeni i fina le ia fai mai lunga le wala faaloalo a vapea oe o le fast ai pe ke komeni mai fina le ke faaleaga mai atu le epa ia na malamalama lelei e alu saʻo a oe le vaaloa ona behalf of futiano ma ai onuu faapea foʻi ma le mamalu le maoto viiga e alu saʻo a oe le vaaloa e te tiiti e le vaa lana e te lē toi foʻi mai ia a ore lava e fia fai se komengi ae fai mana wala faaloalo e faamauina ma faapena tatou faasoa pe o tulafono na tatou taaloga a o upu ia faapea e mateo ma futialo ma te matamate isi pokalame leai o lea ma te matamata ma futialo lea foi mate loa uma lava ia lagona faasoa o le agaga mene a pokalame pei uma o le pulelaa ia e sese uma malauga faifeau ae tasi ale me auga iai o le amio tono le atua a fai la te mau le amio tono le atua e isi pokalame bi ia le atua ma tala loia ao mau e fia ai tu pia pokalame o maoto Samoa vinga le atua le foi iai nei paaga o le maoto ia ia la tu faasoa latou pe o le faamagaga ae afia mai le susuga ia atu le epa ia o lea vo'u tausaga atu o le tamā ia ua lou paaga le o la e faafeloaʻi i le fai mafofoga tamomoli o le tatou pokalame ma paaga tatou pokalame laga e fou lea le fetoaʻo mai lea o se taʻitaʻi a lelei mai foʻi vaga le fast ia faapena foʻi ona mai o latou taʻitaʻi ia a le taimi nei tatou tamua i le suga ia tule epa ona iai mea tāua e hao na tatou faasoa ai ae faafetai foʻi o leo tatala ma le tou fatoʻina faafetai foʻi vai ele unga faingofia ona
ma mo le va tai le fionga ya atanoa ia pe o ia le tau ala me le fionga le sa pale mia le telo tau sang ia pe la tu dangan na tau falmang a le o mai nan fam talanga pe na filsin mia futia o le tu langa le fai mai ia ale ala la sau i to ina nunga la su mai tu le e pai dunga ia o na la ba to tato fesiti ta no mai tato falong i falong le leia e ma fai tato ona mai se tangata fengtala va nan pokalame ia e sau do mai ia fatai vi ele o le ai na tato pokalame ia o le fai ona anga ma ia tato au falong ia la ave fo le sunga le sa pale mia momo le nganga le moto sa mo vi inga le tua tato te fasoa ia e mo ila vai o telepokalame e fasoa itu le epa i wala fa portiki ia at kak pokalame ia kak fasoa pe ia lo fasoa ia u le kama ia po le skama e skama i por kama i lo ngos kak fasoa fa penga ia le la finga ele ala tinga i ko mengi finga le e kau fa pe mai le e fasoa so le de ia a fai ka ko mengi e fa dongo ko wainga kali ia lo va ku fa kanga ka ko moto sa mo vinga kali foi o disko mengi yo kali foi o disko mengi yo finga le la disko mengi sa we ko wainga va ku ka a futialo ma telefo ia po se kali foi o tato a malo faronia ia tali foi o yo ai kadi fa le fa mo la na ya foi o va lo pe na ngalo ka ia pe so na pe na sa no futia le o fa fonga pe ai la fa so songa sa mo i le tu la fiafi ia ia manino ale mele nei o le pol kalama le nei e le se pol kalama se vai nga fa stas mo ile nei o le pol kalama sa mo o lona winga so seisi ia a o fo le taimi a manoi fo ia le fast la ko io la ko kai kai ie o mai fo i lunga ka ko kalmo faali mai fo i la finga ngalo o le tai ia ma le tai palmia ia ka ko fa longo le ia le fo la o le kai mo le mo la mo le tai o le HRPP ia ele fa pe au ia ka o le HRPP ku kasi ia ai au mai ka o se fa makala ko le ngal fa makala ko ka o me ai le o me mongi nga ye la ko ka ko fa longo le ia fa ia ke le ka linga ia o pole fo o pole fo e nga me ai awangi au mai ni la fo nga fo nga le fa kasi ngai ale ka ko por kala ia ma ka ko la vai i ka ko fe ngai fo maleta ta i le tunu ia fo kai mi fio mai fo ia tama tai palme ia fio me a mo lo nga mongo ia ka ko kalongo fo ia fa o ke au ia au pe o ia a fongo pe a ele kalia inga fo ia o ke la fo mai ma fa pe mai ma pe ale ka kia pe a ele fifi ai ia ka pe ma lo le si o mai fo ku la pe si kai mi lunga ia fa pe ngala fa ngol na ama oi ma ko le fo ma le ka ko pol kalama le yo pol kalama Samoa ako so sei si fi fa fongo ai so sei si fo ka ngal sa lunga ele fa pia o ai fisia o fa sabat dia ye kukusa uma kan ka ko por kalama li ko pesa o ya ko fo la sa le ya pa wale mea e fu la vai e a ule mea mo le mo ka ko uma la ele fa pia o le sa si sa posen ya fai ai o moto sa mo vi le tua le ke kilo ko ale dei ia de lei fo ia me ma i ka fa so ai ele fa ka nga telefoni me mai ko o nga ka ko o nga lo fio o nga ko ma o ki a ko ka ko le ai kilo le leia ma fu ka ko au fa lo long ma ka ko ma o le menge o fa ia ma po kala me e ma fu ka ko lungo o moto sa mo vi ngole tu ka ke ma fu ka fa le li pe ia ka ke ma fu ka ko e ka le sia ka ko kilo mo fo sa mo e fa nga o sa mo lo ka ke mo fo australia fa nga o fa australia e ka le sia le ka kala mo pe lo ka kala mo o sau de fe au mai Samoa e la unga ka ko pole la pa penga ai vai a kula fe au sau e la unga ke me ko fa de ko no ngai onga nga ai lo e fa penga fu tiara sa ka ko le ala ke makai ku ke lo po kala me
lo fa pe nga o nga valaulia ia fia me na auri fia me na auri e lea se pokala mo ko vai aku valaulia ia kaluanga le koe kai kai ia finga le sunga ia tu le pa vole pe finga le wo mai o ia pe ia nganga ia fia se message e ke mga asesi fai mai mo ia e va pe la wa finga le wa e le ku mai le ku langar kofi ba pe le fo linga mai pe o la suilo pula le ai mo sa mo vinga le tu ko kusal pula ia nganga lo pe tu asa le lo sa wang bo so sesi lava ai fili de le e le fai mo fia e le fai mo fia ngai sa lungo moto sa mo vinga le tu da ngai pele ke le ato le fo yang pa ang ia la tato tamo mo ele sunga ia tu le pa la tato fa longo fo e pelea fo e se fa longo fo tato wa ko kele la vole o tato vaenga vole to fi fa longo ni si bidia mo mana bantu si me to le fo o te fa tali la va sa o te fa tali la sto nai wa confused tangata wa le lo tangata ai on mele pe nei wa fe ta dingo le o fa na o le di wa fo le lo po ai tali ton mo le sau o le pule la ai dungo le sau le pule la o so ngo mi so ale mena lo fai nei a fitia mana ia mai ko kas ka ko kala mo pa ama yo step 1 2 3 si kai ko kilia nasu the word came in yo wa esel melo ye ka ko yo wa ku le main de mer ma fo inga bes ya le lo ka ko va ai ya e aku le chapipi esel me ma ko le chapipi sa vai ya ese fo le ka ku la imbe sa vai a ka ke le fai ki fo pa ia malu o la fang o la fu ye la ko aya ka ai pi won li ai se la fu di e ka fa man la ma fi le ka ko mo sa ku ma ngai fi al fang ya on melanga e le o se ka la ka ko po kala me o ke fa la lo ke le da nganga o fa ya ia me a wo polo kala wala e le nganga fa ya e ai fo aya ka e fai finga mai le la ko nganga finga le ke e mai ia mafua mai manga mea e ia mafua nga me e ka kau nang ka ko foi fo le menga kwam fai deng fo ke le menga me pese le tunu ia pione anganga ma no sa no o la ka mi le ko fo ali ia e bini malo ta no ka ko lo sa mo kas ka pese pe eso se mea wa ke do le wa sa uni ka ko mo mo le wa ya ku le wa mole luas da muntu po e lo fata ta mo le to le pa ia fa fata tele to ma ia ai ma le la fo se upo sa no ai le tama ia po le fo sa ta ta ia ta to tu ia wa fa lang ia ta to po kala me ne temi o ia le ta ta sili ia po le best leader tan ton on moto sa mo vi inga ile mil temi o tu la mai tok ta sai le malia le ngoi tau ave ta to nu ne temi ia ro se ia tu la fionga le sa fa pito ia fe me ma la to vaenga ile yo o la ta to mena tatou te leo o le mena i na o tula e pa na whaina o iai. Au tatou whanongongo pa le ase tala mai le. Le sa ve ma tatou taitai. Ia ma te ia tatou whanongo mai sai te lua, o sai te o lai tu, o sai te le tu. Ia tatou uofore le moto sa mo vinga le tua. Whai lo filifilinga. E le whai se pokalai me lo filifilinga o le mena na no whai atu. E le se mea whina le lai, a whai le pokalai me lo whai unga. Le lai. Al moto sa mo vi ngale tu e faia o lo fai unga ia e te falongo mai e sa o tato le lei a falongo mai se tato a war faia fai me te lo o ia e le lei lava lo tato ia a wan e faia se pokala me lo fai unga ai ma faia pokala me ona batu nai fa matalanga ia ma mai ia tato kes lunga e mo se mana tu le futialo to le ngana na ala ta sta pes ma lo tale tu dai lima o le wa ka le lima misalo le ko mamao a le o se ka se pe se fa ngo mali ai foi le la ko fika fa fonga mai Samoa ia o le vai tovi Filimoni ma lo soi fua ia aso vale falava au ma lo soi fua ma lo fo ile tapua i tato maftanga ia fa pena fo ia Savelio fa tai tele la Savelio ia miti Edward ia ma lo lava o longa masina faftai tato fa so fa tasi pe fa le mai lo ko men a wale ma faina fai ia a fa no foi le ke ro kari foi oi ia a fa pe mo se no ia fa le to ina tariatu ia ta la singa seosi ma lo lava te lo lava te le na fainga renga ia Rasela taulia
Al te minei da la tato pese lo te o vili mea tanua ia tato waru roi sa mo. Ia, whawhongmei o le pesele nei e mai foi liu mai whawau tātou proklama. Ono minute te ai le tulai lima I
sini Australia nei. Ia o sala o leo toi mamau o na maua leo stato whiro inga ma le sa mea mua ma palimia o le tatou o tunu i tau sanga i tele. Ai, ari to le fole wo kau wa ai aku pele o kau maua mai ha. Ia. O ba le manga ia le ia maua mai se aka o e mwhainga sila aku ia le au mai moa. I se aka o le ri i kai. O sau no mai. I lo le mele nga o ka ua. Ia ai le mwhainga i lo aku ia sunga fo ia tu lepa. Ma le uka vai aku ia atanoa le wa ilunga mai o le. O ia le whakaukai mai o le kakuporo kalang. Ia masalo ko tika vedi mai suna ia tanoa. Masalo ko ik. Ia langa ki mo kira ko kai e se ka ka le. Inga mo fora dia. Ia nga le fie mai le ko mo ka ia ka ua. Inga vai mai. Vai mai fora le o sunga ia tu le pa ai vai mai e se ka ka le. E kau maki. Ngai do kau fasos. O se mea kau ngai eskan ka yala. Ia ne la wa momuange ia le fionga ia atanoa kau whakulanga mai ma seki men mea. Inga ia olke me kau ngu me ku le pa. Ia ala o seki le rei mea e le ko ia salu fa le kong. Ia ma kau ia la so ngai la so tama. Oh sole. Fai fa le so fa mau nga e fai masui o tama mau to sa mau vinga le tu I o le io e val pau non ten mo moria tu o ile tato le tama ya tu le pa ia o le tai o fai no inga le tato po fa so fai no le tato mau to sa mau vinga o le tai city pe o ia wa manatu ia e ia tele o tai pe o tasi tai le mo wala na fai longa le tapta sai lele mo lia le noi o no tu langa ile na tu mal foi ia masa vea mai ia le pressure sa mo mai le tele to sang e le fa pena la fa pio o le a le fa le o ai ia tu langa vo te dorto ina I ka kere a fa do me vivi e pi ses e le fi o kasinga me se foi de ko nga kai ia ku so longa nga au le faia ia upu fo I le kai nga malam la mai ko kelo le tu le o ka no me atano ia leo ka no me atano se ka ku waku ai sa mo ia atano ko dan me do ka no me ia talo fa atano ia o te fia o te toe fa talo fatu le ko I vai ngole fiafi I le fa ponga la u fionga ko ia me ko ile fionga ia kutialo ia mal le tu le nai tu le tato por kalame le u pato mai alava si na po tanga sa awe atu ia le sumo ia tula epa ia le wa maua le mavano le nei tula le wa fio mai ai te masalo no singa pese lava le nai kasi le minute ia ona amata lo le tala no anga le nei tula o le fiafi lo fionga tole po ma lo fionga kutialo le nei tula ia le fina le talia tu futialo atanoa ia pe o lungo TV o lo microphone pe ia le o game microphone ia a pe la vole o le video pe wa mo lunga kele lo wa o lunga le ku le kiki lo wa da ia o nga se kilo le I sa to ina ia le ko yese me ko just ia ku da lo le ngai mo lunga la ia nga ko wa ne ko speak ia ale tunanga na futialo ia lo ka sanga mai atanoa singa pese lava ia tato fa pena lo le wa le ole botadia tau sanga tano ia la wa ia na atano o ia ia sa no ia le o le wa fa fonga le pa ia o le atunu ia tunu mamao ia fa pe foi Australia nei o ia atanoa lo wa sauno mai o le wa to na minute ia ona fa wa lo tato proclama ma le sunga ia tu le epa ia le mela le o le pesele nei e to vai le liu mai fa wa lo tato proclama
o le au fai pese fonga maria le nā, mai le e kalesia po le rotu e whakasa i Canterbury i Sydney, Australia nei, le sau tō whafonga mai ai. O le ua mau atu tātou whero inga ma le sunga i atu le epa peitai o le taimile nei o lo whale tonu mai pēr Samoa, ia no lo whapeo lo timbu. Ia e on sai mai ua le awa ia inunga e le o maua le leo, ia ma le siufonga mai Samoa, se i maua le lei. Ia o na whapenala, ia o na whaawau lole tātou polo kalama i le nei o fiafi. Ia e te manatu ua lewa o na tali ngā foi lo tau whita fia whaafongafonga ma lau tau sisila mai Samoa i so tau fia whaafongafonga foi po le alama ia masalo le ua maua mai ai on sai mai. O e tele aso e le lau aso, tele foi tae ao e le lau tae ao, tele foi a fiafi e le lau a fiafi, pei o le fiafi le nei. Ua tātou wheiloa i ai, ma se sa avea ma taitai o le atunuu i tausanga i tele. O le mea lea la mumuia i le nganga whaloalo, e vaia o masui, e le ngata i le au whaingaluenga, a le maota o Samoa vi inga o le tua i Pitwheel i Sydney, Australia nei. E whaia i o a umasui, i tamā uma o le atunuu o lo i fafo, e mātou te whapea tuai i lau sunga tu le epa le alo le mali e toa, i whapea o le tauafiafi le nei o le asa o tamā isi o tātou atunu pele o Samoa, e momoli atuai mai le taele o mātou nganga, whaamanuianga, mo lau a fionga i lau sunga tu le epa, ia manuia tele lau a fionga, ma lo lava le tau, ma lo le ngalue i le tele o tausanga, e le tauilo, tali tonu lava le nganga, pe ma lo lava i le tangata, ai tau tala pea na ngaluenga tulau, o le mele momoli atuai le nganga whaafetai, ma whaamanuianga i lau a fionga i le taitai o le vaenga, whaau whail HRPP, ia alofangia le tua, toi maua nisi se tausanga se tele, maua lo so i fua lau le lei, a wale whaawawina o tiute, e te ao ngai le atunu, ia meise le tu malo, ia male tala le lei,
e veia o fai mafonga o le tātou mātou polokalama nei e whapea tama uma o Samoa i whafo nei. Ia nei i afiafi tui le epa whawhitai le atua wa maua fōi le nei lao mātango fie mo lewa o na tau sa ili fia maua se lao le lei o na i le o pō lava se lilo i le atunuu o lo o tele lava whenungi a inga le atunuu i uwhai o malo ia e le mawhai o na maua se toa le atunuu e le mau fōi na maua se tali pe a watu e le pōkalama nei ni whaasararaunga i tali me o lo ofisili mai ai. Manga nā ua maua se tali mai a te oe lava atu le epa o oe lea o taitaia le vaenga whaau whai ia mai se mea tau whaamisinonga ia mai si tūlanga whapena le tau a whianga le whono ia o mea lava nā leo lo to ofisili ai i la tau o lo whaipea ma paanga a le nei vaenga whaasalau o le mea lea mai le taimine lei ia o te masani i lau whionga tui le epa o e te le tai ia o me masani o whaalonga i au saunanga lo e whapea mai ia e aua le mamau i tua a mamau i tua ia wale malamalama le atunu o lou finagalo o te malamalama le lei e te finagalo i le gagala faigofie ia malamalama e o'o i le tupulaga ia malamalama uma ia ona whaapea atu ai lea talofa i lau ofioga i le taʻitaʻi o le vaega fa'aufai o le HRPP lea ua outou gagaia nei le malo le soifua ma le lagi mai i lau ofioga e famalo atu fo'i le noa whawhitai ua walau mai. Taida. E goe ua mawaile nei a wanoto le koa. Taida. O le upu le whaisalamo. O ua ne ia i tātou. E le tua pere vi inga. Mari. O lana uinga o ia mea o a mea le nei tātou ti whaia. E tasi ane na whapongai. E wala mai le musu lilo. O le whawhteilu nā tā ua le tēti le nei. Ua kele upu e whamaro mai e a tau. E whawhtei mai a tau. A o le tauna vela o whawhtei o le tua. Moi le nei. E wai ua mata senta tala noa. O le whawhtei le tua. O whaunga ino tātou tangata. O ana mea whainga ruanga. Ia lo fala a tātou tala noa. Awane e toi vi a mai a. Ai a vi tele tua. Ua maua le ava noa tātou tala noa ai. Ua maua fo le ava noa whaunga ai tā ua o ana mea whainga ruanga. Ia o le amatanga nā tātou tala noa. A e mato mai. U sa o upu. A upu. E whawe ma malama mta upu. Ia i le tue ngā whailaunga e. To te le tātou. O tue whailaunga fo i lele. E tau atu tangata o ia wa tele mena te iloa. Ai le mamla mai e tangata e lisa o ngā alko ngā whailaunga la. Ai whailaunga fo i le tu sa. Whapena fo i whionga le li. Mo wai tatu wa onga. Tu sa oa. Ina ia manino. Makiri ai o ngā whika ngaka ka kori. O ngā laka longo sa o mai me whane kongu la iai. La ta whapena o whaita tala nanga. Ia ala ala whatu. Ia malore soifua malangi manvia ia te tantonu ia lewa e sau noa whafonga le maro le pa ia lasi o le maoto sa mo vinga le tua ia tantonu ia o lewa batu fo i se anganga whaaloalo ona o le taimi mua le nei lau sunga le taita isiri o lewa manatu le pokalame nei ia a peo le mena e whai tika ma ese senga e ma whai anita tanoa langa e le maua lalo foi e mawalunga na maoto sa mo vinga le tua ma le whionga ia futiala lo singa ia le o mai o lo sunga tu le eva tokta sa lele malia le ngoi ia bes pat pati mai o le ro pa pena na fonga mai a pena vo tatu tatu kal ngom ka ko kalkarie e pena le ngom be fainga ia fatula fal o man mai o kala no e sua karie Ilo le me vole le whakatania too serious. Ale tala noa fo le avatua mai ai kalkalangosa wala wha kalkarie. E manino ai whai mata aupo. Ma le sei le me tulanga fo le pei whaingatai on whasohai i amanat.
ia na wa sa no ton wan melo masani ana mai mo to ni mamado de tunu ia e le era wa fa pena sa no atu la fionga ia futiaro o to ina ia na tu ele mama foi le suma o to ina i lungo de tato pokalambe ele mama ele son tu to le fosesi e tu to ina ia le wa tato tal no fa to ina ne fiafi o fa fonga le moto sa mo vinga le tu alua futa no foi fatamba le ia se me a fainai moi ia la se ia tu la distu danga o te doa o lea wa lima se lau ono se lau o le man fa atari al moto sa mo vi inga ia lau sunga to le pa takta sai lele e te susu mai se tato tatal noa la mato le a ele olo pio te lo tu langa o lo to fa so ai mai sipo kalame ia ala mato manatu la tato tan no fa to ina ia ma batu foi ina i fesili foi ia tau na mata tato po kalame wa tonu e le umar tato fa moe se yo la verte no fina alo le tu ta ofia ia tato ma vai la ia putial e se meto se lo ai ele fez lo psi e man tofo o isi e to ina ele tai ele te o fori ko ina ngo fola ko ma fo fa ko ina na ka ko le ka karbo ba ia pa maruru tu de porto ina ia pio se fala ninga mo lunga la ave ni meu po kala meu to ina ia era la tun mafsil ya so ia on mafsil ia no sunga tu lepa la male o la tu langa famsnonga i temine ala ma mua tu ai tato ele fa le nganu ole mele tupu nei le silsila al moto sa moving le tu wanu numil na langi ia me wa fiu e tau fama nama malu le tunu ua umana potion e isi fu ima malu le tunu nam fa pela le fainga le fisili lau e mata mai dunga le mtanga le tato to e fo ia le mtanga leo te mana tua e mato nofo i fafo mato le nofo i Samoa wa silia male wa fast food tau sanga tu le e pa nofo i fafo ia fa pena foi te do fo pola te fo le fionga le rosina futiado o le fisili la i whanua. Te mana tua na wana tu ua Samoa lai titu sau nei Australia i New Zealand te aonga mo sau nei. O na mana tua na o lawa fionga i polo sunga fo i tu le epa man mamalu le chapipi. O le lato me mua le na fai pe sao. Na lato abese le pidi le fa apea. A umilo na no foi fafo pe. Spulu dua tau sanga pe spulu lima e te le mantua. Ia ava pe umina to e sema le tunu ai no foi se palangi po se sainga po sau ka sengi po se lo fanua. E te toi foi atu. Wa lei so fanua. Wa nga va mo re no fo no fanua. E te mana ona si tau fa nama matu langa le ona o to le nga o lo tan tonu mo to sa mo vi inga. Ai le ya lo so no va te lo le te mi ton wale na ai. Na e fa ni nga le le mo matu e no fo fafo. Te mi nei la. O te latu. Ona lava yo fanua. Yo. O le umio tau sa mo no fo fafo. O te latu ana ye o fanua. Se sa no tu langa le vo tasi de bea e le mana maru de tunu i mea na fai te fai nga maro le chapipi malato tai tai e ma tu nei no foti faf amon bodi na tuare le iai whanua whalanga nu ia whanua whalanga nu e mo kwa kapu ai lalo le o le whaavae o ngā whakawinga i esi whanua whalanga nu ia al melna na sawai la bangai na fu anga la yang ku kong yang ta upule o nga mga ku ka ko nga ka fa ka nga pangua ma fa ya so sia bang ia je le mo fangua fa ka wa ele ka sa mo wa sa ka ngai nga ko i la lo ku le nga palang fa fa malos ia o me ko le ka mi sila e le ala mga kua ka ko kama alfa mai nei fainga fa so fa le kakau ma fai e fainga malo pala le ala ka ko kasilo ku lo kongol fa mai ala ku kongol fa mai on ku la fon sidi le fainga ke le on ko e suia fa mai se fainga malo se ilonga a ko le lua mai kodo fe kulo moka e o mai ngai ala
ele ko e faya ma suya nga bea mai tolo pui ya tenga malor nge ia ele ma faya whakaua se whangua whananganu kele yo mau whamaribarea ia sa wak akiri ai o ngā ngungur ko au e mai se foi o le sa vea mao le malo e kula fongo le sa whairua fe marivatu e whapikoa e mo meo whangua o mia sa loko. A o ngofo mangingi mai mea ia o se ka i le malo, whaaleanga i le malo. Whangua langa whaaleanga nu e mkua le mwhai o ngā whakaua. E voi lama whangua o mia sa loko. E voi whangua o mia eske kausi. Whangua foi o le malo ai lalo le pulenga eske kausi. E mwhaila o i lalo whangoia eske kausi. Le ua se mai ngai lalo, le si vai ngai lalo sa la si, sa Moreland Corporation. E mwhaila o ngā lisi whangoa ngā, e mwhaifoi o ngā whakau. Le lasa mwhai o ngā whakau waini so whangoa ka i kua ka eka. A sa whaia ka fiofia el malo le melea. Ia iai pengi whangoa, moa ki ngā e el malo. A o whangua la le whakau o mia sa loko. E a whia fo ima isi whangua a kangaka o whangaua a la koko i kere kupe mai ka sosiaman o mia sa loko. O ngā kongura lea e anga i mai e lu sili. Ua mau mai. Mau le whaftai. Whangua o mia sa loko. Lo inga whangua kau parangi o lo wa whangua. Ia. E e mea ngā kupu ngā o mai ngā mafuan kupu mea lea. Ale ainga kokolu ia auso tina. E ele la ko whangua ko sa suli meka. Sa ilunga i vai lima. O le kaua suli meka ngai whai kau milionga. Kala. Ai langa yesi ko inga. O le lako ainga mai savai. Ngā sau ia pia, e fia whaonga lang whangau ia pia ngau ngasu. A mai rola ea karangoa ko isko inga le anga la ili whangua. Ia whakulelo ko inga lue ngofo i ngā e teo keo whangua ma whaonga ila whangau. O whangau la whangau ma whangau whanga. Wo la i whafu. A lea wanga ngofo ilo ko inga ngei ua nā kua lang whangau, whaiko olua ko waonga walelei waloia isi. Le la wa mai le kokolu le whangau whaka. Wa mai lo la whaula ko whare, o koe kariu mai. A mai a ka au whiro. Wa leo koe hai la kūwhangu o pule i suri mai ka lea. Suru mai lo i whamasingonga. E lo kule unga whamasingonga. E le kula whongo. Wa le ma, ale malo. E se furu lo loka usanga o i whafu. A lea ke ngofo e skota. O inga lea ke ngofo ai. O la lava ko e ngā ngofo ho i lea ke ngofo i runga ma va il whangua. O mwhailonga e mea. O mai ngela lo makua ia kangi mai o uma. O sa i lea kua. Wa uma whamasingonga. O i nganga o whakua i wale lei. A lea ka kia mai. O a vea lor maka upu lo sine e sau mai se kula fonga solo i le lawo solo ia e lawo solo ia ai el kula fonga sa ia a se furu lo ka usanga e ngo foia ia se fangua o se siaka ka o me solo un failonga nga via fa kula fonga i lalo kula fonga lea o fangua foia ale malo ka pe fangua reske kausi. A ongo suru loka usanga e ngofoi. E whailo foi ngai a mea? Pasi lor kula fongo leo. O fisila kula lo yosi. O ngā e kula fongo. E me mai sole. Se hafe mafe ia karusanga. Aka ngā kai laka mea, ia whangua, nisi la whangua, o lai ngongo foi, a lai whawha tangata. A pasi lola kula whango lea,
ele la ua whasau ingai o ko uma i whafu. O le iai whangua umia sa loko, le ngō whai ko ai nei ngai. E le mawhaia la o ngā ngofo ngisi ma whakau, whamalosi whangua ia, ua kapa. O le tūranga lana lewe e whisingia. Ia, o tūranga lana lewe ngai, e o voi, e le la, o ngā kongua le mafuai le lesi mea lua ku nisi po, le sa ngofo i songi. Ma ko voi la, whangua ia ngofo i songi. Masalo a ku whakasi ai kai mo se pirionga ka la. O le value ia so nei, whangua unge sa loko i. Le sa ngofo ai, ia ngisi fo i whangofo i songi, ia so la, le a fo i o le, o la tō fo i na mai sol monga. Ia wolo i lo ia kam fo i lolo ia e whaongan ku la whongoro ngā. A o lewa umanga a pasa ua le mwhai ai. A lawa whaamaku ia e malo. Ia whangua mwhai o ngā ongo ia i ukai ka whai ngaka e umanga. E maanga ngai a lawa ngofo ai ko kele ua sibia. Ngai lor whi o mia i lea ngā ngofo ai i wairalo vai o umma. I le konga kopa. A ingala lea koe ko kasi ala ingala e whawhai ngaka. Ai le o ngā yo iai le malo lawa ka o koe iai. E ele kaini masalo ko i ka pena esi. A ngā kongu lea whawhai ai le ke e lea la kou ia ngofo i songi. Ai o lawa uma pasi kula foko. Ua kaulo o ngā kakala ia ngō i kapao o i whangua le malo. I ka whai ngaka. Ua ngā le ala langa fia. Oi sori. Ua u kekele e ku mela u ngofai ua ola le reila ko whai mauru e olai. Ngai lor whi o mea i le sa i songi. A koe ko kasela le ainga ngā o wha kauka mamai. A lai mangingor kula whango. E le o talo koe umi o ngā o ese fo i lea. O le kulanga ngā o ngei mea umai whai e kako mano o me pui ai a kauka. O le mele wa kupu. Pea ngō karangoa ki le manu masinga o tau sangarangei. Whako a kupu ale se mea Samoa. Wa fe iwa i kakaka. Wa maa i a uso ma kua whakiki. O ngā o mea ngei o. Ia o kere kau whayak. O le whaleanganga lea whaleanga il malo. Ai ua ufia fia. Lea la ua ku ngai kukopo. Ia loa e kalau mai tua lama ko me pio pio mwhai. A wafia sue e lengi me pio pio mwhai. Ar mesi ya o ko nge ngo foi fa ko se ki ai nge ko fa le nga fai yo nge lo kala mai to ala ma ko ngau i sa fai wa fi wa su ele ya me fa te nga sa fai ar mesi yo ko fa ngo ai e fai ka sa ma ko nga lu fa kas mai lo le e yang me fa te fai al ka te ai fai ya e lungo le nganga le ongo o ngau inga ia malo ia le lawa maka nga kurikuri loa kakaka ia la ko folanga sa fai a wole lo le mea la fekifa i soro ai o le tuanga lale na o le uene le awa mako apoli umaya lalo le o mako ngofu akukua ia mawhail mako ngā ruenga o le ngai lo le malo ia lala e ngā lo la foa ia i o lui kau wale mwhai koe kalima i aka al mako ngā lunga ngā la whai pēa se o an koe wha o le mele le ue e ka ko malo ua malepe le ku malepe lo wha mai le alai mako kalamaria o wa le malepe mua le kaukere ni upu e koe wha makalai le mea le no whai lalo o le fale ie wa o mau whai ele unga wha msingo maua lunga e sori kula fongo sori wha mai o mai atua kulo ele kula fongo o ele wha msingo piri e sau loa wha msingo sini le ia ngei ma ka mai ka ia ko lua whai makina ila se whai unga wha vanvanea e wha alo ia le kong se kire whai lalo le fale ie e wha
e fa a kauko e se ungari i fai pisis a kupu ale o se me sapo mo i le wale se a maru ko ia e fa me lame e fai lo e fa msinonga o ka sanga se unga fa pe o ngo kia i lo le ka ko malo mo i le la se i la wo mangingo ya se o banga le ngai la le o ko fai la me lo ke la ki fai ele ko fai se longa ko fo ya ku e chapi ko mo i le se longa ko fo ile chapi ko ngo mela fai onga suya ko ai le ka le pele o ka le pe ai mai o le la wa maka o va ia mi o so kula ko lawlessness ya wa pe mera ma ko so vai o ame ka ko ngo ma la wa Pule fa solo a koe mo meo a wala malo. Wa kukanga ka masangi o mo solo ko ma feo e lunga e kaufi. Ko solo kula fongo la ua ma ye leo leo. Ai le tulanga le na ke le mele a le kula de kaufi le meia o kupu mai. Ya o se malo sa vea o se malo piko siri o ko file mu. Ua makua vea ngei ma malo piko siri o pulang fale kongu mele ia wa fiku ia i kana wa fe loko le nga mo i le ya mai ka kilo o mal me afu el belga wa pule ki apolo el ka ko ka ni mo i le ya futiano ya le fe mai le taitesi ka kalau fa ka mai skembi ya anga iso pulo ke mingi wa kolo pulo wa kolo pulo o nga wa ulo ke manguia i le media yo mela le e denga wa ka ko mai ngo foi fa aki nga i le HPP e pui ka ko fa ngua mo ka ko i fa fo a le u ka ko se ye ma fa makalanga fe mai ya ka ile ye pula so ngwa ngadi da ku ka fsi ngo dua le se official mena kuleapa se fai sau nganga de mele mo fango fo i le lisi fango sa mo ai lisi le fai ai lisi fai fa lo me fa penga o lisi nga ele fo ma ko fo e me ia masa a fi fai lo so fa lo fa sa lo lisi fa sa lo al sabat ia le kulanga masangi ai ni si ke e o mai ai buru fare la ko ia la ko ke yang kalongo le ia va perola ia fo fai lo wis ia man ko voila fa sa mo ole sa ole ai nga uso ia punea ia le ole sa o ala ia mi kom wale o mai yung ulanga ko le e kai se fanga e fai ai se fai wale anga e bang ku aku falo lo po ai le ku ai na ku falo lo kala ngoa a me ai nga fi fai ya fai mai e kala fu ma ma se so san a me nga fai ai nga o lo pule sa fa mau e fai me pong ai foi se si ku ai na mga e se fangua ia fa kongu le se me fangua nga o kele ya o fo na luele baenga o le me kongu nga me nga ka o kele me ngi o le feeling o sa a feeling le sa ma mai le ka ka lofa o le mele o kupungi le kele fa fika o kupungi so ai o fa ka lo mai vai feeling o sa mo ida maua kwa le se le ngere le fa sa se se ringele o nga mo folola e mo so fai ia makai sa ia o nga lo le fa o ka nga yo ia kwa le ka fi mai le vai nga le fa le ke fa pena ku e ko kolu ia sa o ye ni e ko kasi lai fa ai lo le unga sa sa me ko ko le kelo me fai elisi le kwa ka eka le so o ke el fal kalimalo le ku la ka ku ai e ma wa singa se le apa ye ko ko le ka shele ai ka fi me sa o le fa la ke le ga ya me
O le kula fongo la le ua iai. Le kula fongo fau le pasi kaluai. Ua iai le iai. E ka kaua e sao, la fa sao. O ngai ngai Samoa. Wa a kupu e pefea. Le po le ao, po le po, o ia mai e le aina. E le whapela, o whapela mai kauf. Ia o ko wangi whapola e whasao. O uma o ngawhai ia makai. E leo a fia. O uma makai sao, e leo a fia. Whafkai. Ai, o nisi la e fia whaini a lai whapo. La e mwhaianga o mai i nei kalangoa a whaia o tinangalo lea. O le aina. O le a koa kun kupalpala. La leo e masa. O le kula fongo lala ia. E kauloa e mafu mauro. A kula mai ni pefea. Ko oile ke ia ele mea kupun. I le sio maku aina. Ua sao ngai le ko inga lea. O solo il vale le alu ngofo po tafa. Ia al kula fale la lea e kausia le ai. La kula fale. Ua kele mea ua ngawhaia. Bole sa. Ua kupu le sio le. O le ainga marihu. Ia, a o le whamasingonga. O au lango walu o whaukoenga le whamasingonga. E seu kuan ka upo e whaingofi. Anga makuolo le a whafoi kua. E sau e lo marisa o le sai whafa. Ia na ngana nga o iel sa ua wholau o makongi. Wala o nga whare kongu le ai nga ngai kua ka ku ai. O lo apo le sa o le ai. Anga elu le ka whau mai ku whoi a le e fo e kele whawhikauri e kele south e whafo. Ai ma e whakawe hake o e no kiuke. Ia le ngā whawhile mwai ma le koe o ka upu whamusinoka. E kele me kupu ia so uma leo langa. E kongu ale loko I whale o leku ainga ma leku ainga e ka kaua o ngā tawha i ngē sa. A whai o si whale lave kupu mai le po. Wo whea mea iai au penga. O le sa, o lo ke milo sa. Ke milo sa e whawhile mure ai. A le kele au ai, o whaka lo mai vai. E o ma kele lo leo sa. E o le si sa o le kolse lau. Ia mo meo whainga sa, whainga makai sua whaikas. O whainga me whapea. Ua whaka lo mai vai a inga ia mka upu e kakau o ngā ku iai le ako koa. Ma le ko ele o kaka so kala e suafa. O le telefone ngā le whainga o le pula ngā lai. Ale maua iso ko fire mo. Ia, o le kalangoaku ngā. E whamar mole ala se o koe fwoi. Kasi iai kua kui le palimene o le mole disi. E engi so whai ki o lisi whapea o aso I whai le lisi. Pe lisi ia molesi, pe lisi ia pipi, I kampangi le ngā ia whaiengi whaloloa I lungo o whangua kau Samoa. Ia, e whai lawa leo si ngā whangai ngā ale ngā kampangi ma le ainga e onga le lisi. Ia ila leo wa sau ngene me lea, ua pe I o leo wa iei ma le mālo I, ua sai ngene mālo I lungo le lisi, wha pe sai ngene minska o sei wha maamlam a vaenga le ngā. Hello nga sa ngeri minska. Inga ia kui le ba. E man kua voiru ke lo mengi. I le mamlamo ka kukanga kai kua. A le sa ngi makanga ka whai pisingis. E aka mai kele mwhai kong fiki. Boi le le. E la o nga kaua le ia minska. O le kapare minska ma sila o le pui o le leire aina. E le kai merenge. O le ke le o koi inga I kua. E o mai e whaile la ko whaikioka. Walu le kongia le lisi. E o ngau sa ini le o le mafuanga. Vam karakala mai lea.
o le lisi ngā lua le fai pisisi le fai male ako. Mereka le kwa, mangkua la kaka le kwa, ele malama. Ele bombua. Ele malama ko sa o fai le lisi. Awa le fai pisisi mga aku de lo. O kaka le kwa mga aku runga. Ele lisi ko inga ngok mayaka. Au ke kilo ko o whaka aua ngai whaio serisi. A whapea lokun palangi lea e kalangoa. O ngā a wapsa pepa aua e ka saingia rerisi. A mai so ke kilo iai. O ke kapaile lo ia e vai ngai po pui rei oe. E kalkari iyo maiane o ko inga. O ko inga lo ai. Ele ko sau e vai ya. Ko sau kon ko sang. E sau malanga fai kio. O solo el pala. Ai ma se me ko mi awala uma mo me o ma mai fungua mo ngonge. Ka mai el pala. O su el pala, su el pala. O solo e Australia. O ko sang. O avoi o nga lue le mele maka wa sko inga o ke pole wakua le mea ke le lo kupe e so me le ma se me komia o le mela nga le lai o nga whakaua ke wa o le ku i lalo le lis e au mai i whaasaini le mai loai o le uska i el palangi i le kulafo ia posesi a fo ka ko au whaipisisi ai o fo ia kaka fa lo kolega kaka vai ave el kupe ave el malo au ka ku sangi ka ko el mela nga le kupe ngai o mai fo wa menge yo ka fa pisi e pa wa me vai pisi ia o maulano le lis ia ia kere nga profit el mela nga le lai nga faida ia inga le ia awang e sao se me pi Ngau ira le malo e roku ai le vo le fa malmalunga nga mai lo se me fo sa wa kai mi palang a kai mi ngai o le tele ka fa lo ko le ka le fe wa ma fa lo ko le ka kai ku o ke ia le wa fa ku poi le ka ma ko fo la ko fa lo ko le ngai ka ko ke le nyaonga Awo mai kongo menge o kofinga faa porkiki. Onga al kulanga foi e moe la komea ia wala foi pio. Le ya sau no mai. Ya le kulanga saonga. Ya la onga fai mengi. Al falanga ngol malo losio lo pui nga kulafo. Pe ana mele me ko fangua. Eu foi nga kula fo. Eu ana pasi ai kusi mai le si loia. Ko la pa o fai kula fo ngole. Ke le mal malama i mele le mo mai. Me yo fangua. Eu la kala ngoia, le kala mo mai le loia. Yanga ya foi pisingisi matangata a foi mo wai nga kupe o le ngo foi lunga o fangua lo winga la e mo wai nga kupe i lunga me pi o me fa pena al me nga va el malo pui nga ka mal va nga fai fa o le va nga fa pui ya ta utanga nga lo ka u le ngo le ma nga o le va nga pui ya ta utanga e le se va nga fa pui ya ka fa sori kula fo e lo ya ka e fa man mole ala a faila o se kampangile le alisi i lo fangua sin fa ka inga ile la mala ngila faile lisi faile fali kele ale la fai ia o lo me fa penga kele anga me ia la fai lungo le lisi dia ale la wa uma le ni kausanga nga ku faile lisi ile la wo fa ku lo ku ula le lisi wa uma le lisi wa le o fi fa ngal fangua e ese pui nga la pa ke o fa ku ngai fa pe mai
Ia kokongi mua mai la kau o fale ia ma mea ia le wainunga le whangua. A o ke le ma whainga o kongi ia. E se pui ngā le mea le. Le mea le ngā. Kau o ke le aile. Le ame o mea ia i le malo. Ma whaia lo ia i le whenai. Wa le mea ia. A o malore ni si kāpenga. O se roa, ai ku whale. Ma vea leo whale ngā mau whale. Koe ku alo whangua. A le mea ngā kau ke le mea whenai ngā. E ke ua slipi ai ko kongu se whaupunga whapenga. O ala ve lambe ai le mkaupu. Mea lana ngā le mea na ngei ole. Ko le ngofa o ko inga le malamalama ua se kia e koe ngā whakarangoanga whamarivarea ia. O ngā se ai le o le malo e tū mō na tangata. E tū mō na tangata. Mali. Aua ngai whamarivarea e lesi Samoa, lesi Samoa. Aua ngai whamarivarea e se palangi se Samoa. O le ala na ai e oku whaaloko leanga ia tangata mai ngala maua komisi al malo la kaufi al malo. A ngalo ai o meia o mea ngā mai ai le kaimi o Ngisila. Inga ia pui ka kou mai ka ko kilo ki ai. Ko se mea le leile alai whaawau. Paftai, malia fsil. Wa, wo mo fsil. Ia, ne la koe fo ia le fsili a maka. O le ongo au leo ke whamangia inga. Ma leo ke laki ai fsili a maka e lau sunga le taitasi tu lepa. O le kemingei. O le mea leo wa mangaku ai le mauta sa movinga le tua. Wa le ngaka i le pui mai o mākou i whafo. Kusa pola le umi maki ngofo i whafo le imak whangua. A lea fo wa e whaia le si awala fo. E leo si kalalo i airo whangua. Wa a leo si kalalo whangua. Longo vinga e mawho le aka wa alu fo i si awala fo i e peanga e saungai. Le kuranga le e ke mangaku ai. E o le whawhe kai rafa. O whawhe kai aku rawa i ngā vena ni dei sa whai. E o whamakua le skala. Ia. Al whenga fau le al malo. Sa le se le skala. Sa i mumua. Sa whai pepa whangua. Ki sa iai. Mo i le. Teach system. Teach. E whapeltania. Sa a whakaurolo whangua o malo sa ingi le teach. O le whamaunga ngā. O e hanga whangua o le ti, o le pepa lea a fo i e lea ma le ka o kwai wa moku whangua i ati oe ma wai sangi ai. O le ke lea i o whawhika aui e le ngaka i Samoa, New Zealand, Australia. O le whakau o le whangua na fo i lea, whai le tengainga i luma le loia. Ua whakau e simil whangua mai a kome. O kongi leo le kupe. E a whemai leo le loia, e a whamai se i whai pepa. A le kau su e po wheo e le tit. Ma kua le whangua kome, leo whakau e simil. Wako kongi le kau, a le kau su e po wheo e le tit. E a mangkua vai le kako masana. E wakula pepa kau keu. E ke le ilo lesi kaimi. Maria ia. Se ave le pelea ave i o le whakupe ngongo mai ese kupe whaile whale. Le lau whakau whangua sua le whangua ua le ilo. Mo whela ua iere tit. Ia walu e whakoa ilo muri ame. Ua whakau e le whakupe. I lesi kangaka le tit o ia le whangua. O ngā wale kongia le no ngā tupe. Ai le ilo le mena ngā la uoki lo makua ngawhaia. O le ke le ia whawhikauri i kere ngā ngā waikangaka. O ngā uma ngā whai le whakau ngā whangua. Ai kausu e le pepa le whamau ngā whangua. Le ngā la le ngā sui ai loa. Sui ako ai loa le malo. E le koe whaia ngi ngā mea. Ai sini longa whai lo le skala al malo. So se kai mea te aruaku whamau ngia maua. O le mea nga le aloi ka kou le aloi New Zealand le aloi i Australia. Longa we o whainga i a whaingo fie. O ngā maua ai ma whamau ngia ka kakaianga le whangua le ua maua kongo le skala. Ua whe mare manu nga whai ai
sengai sengai oile pini la le la amakau mai le nga pisi ku po manga sengi le mea le la o sa kua ai ko ngofo makafu afin fai mai wa sengi se ser ka o la wa ngofo ka ku wa ele anga le ya le Faukwa? Ser ka le la nga o ko fiero me o ai le mea ya male sa ku ko o ba ko ma fa sa lo mai fia me o le ai le ya me fa ir man le ya ma se me po le fu o le ma le ya fa mo o le ma lo le no nga le o ke fia le o se fia me o male ngongo ko inga bale ya sa ya kura ya o fa sa ai ma so me sa ma fa ya du o fa ko ngal ka peneta la nga wo fifia la wo ku o no ka na e fai da ku wala o me pe o yo fai la wo ko mal malama le mafuanga o le ka u o le skala le wa lo ngi o le ku yengi ti system arwai le kelo le nga wo yo ka fa ngo ai su ngi le ti fa ba ya ke le ala nga wo ka pula mai e fai nga fai wai o le ko fa nga yo po ngai e kongo sambo e kongo ngi sila e kongo uskan ia wa leo makarango fa kama wa lava lo petro ia wa lava shopping singi langa e on moto vi inga mo kwa inkadesi lava e fia kalango aku i lo fiona All pensi ya ole e por waso alwal ka ba ya le o le wa mus mai are le fiona ile fa tonu ya futialo e pela casca ko vi inga le tua yo e ka fa alwal i lalo ka ko langonga ngai ken wa e fa yo fa man ngai ku nge fui ku le la bifo dungo le ala ka ko walus ka ko vi inga le tua se kas pe ko rumingo ke ko fa wa we de ma fisili ka wa de fia mbori aku i lau fionga le tama. E mako koe o vi ingo le tua. E usu. Ia. E ma fai koe karangoa. Ia. O rua mamla me ngame. O le mako ka kongunga. O vi ingo le. O le mako. E ma fai o le pesa. E ma fai o le talo. E ma fai o le tala noa. Ia kope mai lolo vi inga se o whalo ngako pe ma lo pesa. Usu. Wa dua kakalo. Ia ai usu me la foi pese wa se lau kakalo ma me tama se la kurbi inga dia ia ma ngai ia ka longo pe mariel lo pese moi ola vai foi la se tatu vi foi o podcast moi inga le kua kasi foi upu Michael ia le liu mai loa i fa wau langa wa vai foi ia le fionga le ka ia la kan ma pes langa le ma fa rongo ko Samoa o saula vai as kongai uma ia la ku foi peso moto vinga ale pese lea e lau si da fia uma nei pese saungi fa fetai ile atua Benata Totupuai Inawa Nana Fatuya Yateta To Umane Yapepe Se Yapepe Se Alleluia, fafetai, ya pepe, se ya pepe, se, alleluia, fafetai. Vai ser hippie, mulher, tua hippie? Ya, masalo lewo kali kula ia. Ia ko apple mele masalo fo la o mau ia le la o mau ia le la o le ko nga ka sian me ka sare ko
sa tau na ye se ato male la winga ta tame se ato tena ia male oloto na la mi se ele ro pese ela nga ako pa kusukusa mai mato pa pese le ato umaleo la nga o pespesenga ta to e me se li ingo le tua awal fai fa ai fai atoa a te fai la se lua vingo le tua ia to fa o to e so alo e mato dia ya mato dia la fo e ta do tala no langa le ta do fo ta to o fetes ya le ale fai nga o bo a wole fo ka o fa ko fetes a usu le pese sauma ya su fa ya ai ele skan yo me taun fi fa sa o fa fonga maro le tnu ole mako o loko ya si le fi foi o to ina o le fo e sa saur ko viki sing e o futialo ele mamalo na mota ma be e ele studio ya me le no ma wa ana fai pese o le po loka ma ko viki yo tu langan na salo di sitai mita to te felo ai ala va ai mela atu la fai pes ya la ta se ya tu tu langa fa fitai na mo tu vai tu lo maros ole tu langa au tu vale nda sonde tu langa le pe wo mana sa no ai ele enko le ma te fi fili tu ai ele tu langa le o fa pena ona tam 5 in el fa lo video de tu no fa fitai tu la ma talinga fili le o fanua le fua mauan man maanga o lo sefe o tato whanua me se mātui no whiwhafo ngā renga leia le chapipi o lo whapena ana mautu ai e di po lenga i le vanga fau le watu tonu te watu te uma mulu i matu whanua ia au i lea lua uma leina whatu langa leia tau vaenga e le to iai se mea mwhainto e whai lo mausali a le whesili la tanto lunga o le mato Samovi inga o le vesi e nei i whato taunga rau whale i e i le aso whaleile lea tule epa, o le aso whaleile nā lea mai li unga o le whamsinonga. A le aso whaleile nā o lo peisi o mai ai le anu le whaavai le whasu li maso. Mato a lofa atu lava ni mewa tupu. Ono nei lava mea whatau waa. Le whamaoni o whamsinonga i lato whaupunga o le a mai le tali le aso whaleile. Ai meina le se tali. Le lau mato vai atu nei le mewa tupu le atunu. Pei o na sa unoa i pe le tau menen tau voi o isa vai. Fai ele tamu fai fa la wilo atu. O ese tūlanga no i nei. O le a se vai fo tu le e pai tūlanga no i teimi nei. Le nasa malo le wa amata mai nei a mea whatau wa au whamsinonga. Wai te manatu o lewa tele whaliunga isi mea. Al mea nā lewe vesi nei tātou teimi nei. O le soli tūla fono ma le soli whaavai. A lewa to e soli le whamisinonga, to e soli le whamisinonga whaavai, na soli le ngāri i le pēne tāua. Ai mā fua mai las whaleile lea, o wa soli la tōla to tutu unga, e mai eli unga, lo wha pēnā, ona, pe vesi lea tunu, wa le mautonga lea maru le malo, ma te le fue whamatalanga lea tunu lea maru le malo, ma lo te fua le awan malo. Nā le tasi ale awala e fo anu ta apule nei. O le koe fo i ako le i chapipi i te tonu, ma le rua vai tonu. E toi te uteu ai whaavai le malo Samoa. E ki kinga i le unga whaavalvalea le amwhai. Whawanga le wala. O le mkua whaavalvalea le unga. Ua e le mea watu. A mafu ai. Matua vo i le tulanga lea pe ua excited umatangata. Pe ua look forward o se mea mawa e tula i mau se ua i tamai tai. I Samoa ale a mai e peta ia se tenga malo. Se me ke le lo lang. Anga pong sai lea vai. Ia wala faso kula pongo lea la fakingo. Ora mo qua sori kula. Sori fa vai. Lea na matua ta oti mai. Ele fa unga fa msinonga maulunga. Lea sa te ta e vui. Clarence. Nelson. Ma le fionga ia le sa tele. La towia.
la ua ia. E piko māku kua aku i whamsino ia nei. E lava le poto masani, lava le malmalama, i le lave lave. O le sota inga whawai, matula fono mo le usuia fono le pāmene. Au sau ngai le loisini lea, ma le kasi kau sanga lea kamai, e poko masani. Tua tu iai ma la au te matai ia. Lato umai ia lato sotanga whanatoa. O le li lea o le whamsinsin. Ka kāsen ma fia me. Ma e el tau finga na whai e loisini. E le taun sa whai whai whamsinonga ia. O na wawala la tutele ia sotanga ia. Nei e whai e whamsino uma. O le si ta matai le o te whamalo leilani. O lana client ia la au. O whailan na business a loia. A lana wima ia ia mafutanga e ono whaiwhaitea. O te matai le o lia wā mata. E whatever nga iai le la whainga wō la e wha o pēa ma te matai e whine. O mata upuma ia. E wha popolo ia e maltulanga le nei. O lako uma nge, o le nau uma, o te mai mesi te matai ia. Ia tūlai mai se malo e te tai e sta matai. Wāki ni ai o na fia lato whai unga ono lea ni tonu. O ma voi lana ave le tal sanga ale loisi. E foi man matou tal sanga. E fa se e tua whainga ia le whamsin sini. E na ia whaia le whamsinonga mea tonu. O hanga ia masani, a whamsinonga uma maurunga. O le lalolangi. Te ao tang fisam ta upu. E a fiai e whapunga wha peltania. Not only that you have to observe justice, but you must also do something to live it. Tona winga, ele ngata e tauna I whaia le amitonu. Ia sila fia tangata lo tele. Wa tango fia ni ngā yoinga. E atang iai lo wa amitonu. Ne umana o mamla mo. Iai ia whamsino. Ma le taimi atu koe mele na whamawai se lofa se whai isi whamsino. Ma le mele na umamla mo mai el tatu o tunu. O le tunu whai whamasino ngā whanua maswafa. Yo mamla mo mai le tunu wa a makalon whamasino mai langa tuloa. O ai au ia la pai, ia la whai. Ia pe whika mai al whamasino. O lo iai le tūlanga whapsina tuai pe tō Italia, ia mātou, on sotanga mātou te lekoa. Ia kaua kua, mawai lo mai whapsina. I le whaia o le ametonu. O le whaia o le ametonu. O lo whataua e le tātou whalai. I le te eno nei wangau. Ua maku noia. Ele me fai ona mo sa mi tonu mai tonu bia le tulanga la le wai on tulanga fa masino le ua ma fai ai on fai asa malo so wai e me fai on o ia ni si foi tanga te sto ko se fulu fa ko se la ko Whainga malo. Nga lo se niu. Nga leo o kama. Leo tama. O tulanga ia whawhamasino ngai lalolangi. Ia ini expectation. Me tal tonu ngai lalolangi altoa. O mene ia whamasino nga lea mia kongua le mea la kuki whaia. E leo ilo mai la lalolangi mea kupu ngai Samoa. Al tal tonu ngai lalono wenga so se kaimi la kuki whaia ai. Se whai unga, e mwhai on whapea o le winga sao lea, lai whai mai ei le whawai.
e me faianga mawaku ia nisi po kaule le fa kauko se fai ngā malo ona me lole me malo alo e me fai o me fai ngai I lalo le fai unga fa vale le la e le me fai o mako malo lo le kai me le o ke le o I loa penga mala malama ia I fia me malato o me le o le atu o ngau kene e fia o mai ave malo pai hook o pai crook le la o tu lai mai nei il malo e sa finga tatele a mato ona tau tala I le ona ngā lua ngā malo pui fa snonga longa lua il va inga mai fafo lona wenga o mako urumalo mako ngofo I pea au matu le faia le ametonu ole fo e sa puku mai ma le pressure mai inicio fai te au e kalesia mari ia na ku kalia mele wa ia ai o mar fine mo ia ai au e mato ia isi fio ngale tua fo taua le toa na te pulea lo no loto na ilo le toa na te ele olo siliato le toa na te pulea lo no loto le o mato fa apoile I mai lalo mato sa ili malo lalo I si fionga I al taturi le la o mato o esi le la fa ko amakan kal ko winga mako upu ona o mato o esi ai maisi o malele le ao le malo malele nga le ao le malo ua alu le loto maulalo ma ua talia le whainga malo ua tofia nei e ui ua uma o ngā ilo umatangata o ngā sori kula whongo la o mai whain malo o ngā sori whamai le ala ua maka ngā niari ngei mea le ua ariat so vai le ua pulea le kakaia a sori ngā tula whono mawae e ono tupu mai Samoa o le o whakanga o le mea lana le matu te rio I emsalo sa le malama fo I le tupa whai te au a le o malama nei sori la sa wa maka whake te akaka mea ia sa matu tangata whainga luanga mea ia sa matu rio iai o le o toki whaalongo se upu o le tono upu tonu e roatu ia te au. Le la whaka maka o karikongu o mako kukua I mako kaua kuloa mea ia nga mako valo ia I ngana ai le se tel tonu. Le la ua karikongu nei ai na le paula le mea le mwhayantua whaasao mea nei o le toi fo I el malo toi fo I el mato tonu. I ai whainga paroka la itia so nei o ni mato sui wa ese fa malos ave ese fa malos e fa sinoma inga ia mako ko ila nela lo taria ne sa mako ai on na faila utu o ke le pole lava e ngei mea pi o fai o so fu le tua o le tua le me tono o lo fa vai ke le malo sa mo le la ile awala e amai le tua ia mato ko fo ia ko o palota ia mun mai e tau na uma ia whainga palota nei ele yo o fai un to sam le si lai tu o ke longa fo le a whaingi me pi e la to wala ko umangi a kilo ia o ko ke leo ka so kula fongo ia wa kula me ngai ko mai afo ele la to vai ngale mai le o na tia I lalo o le awo umanga whala ulo mai whamsino mawalu o la ko umange e soltu la fono le la to men fai e sori fa vai e le alo ia ai o mai le ko konu le whamsino sini ma ko lua ka mai ka ia fa mangalo le ia e soltu la fono ia ma fa kongu lo e o mai fai malo ai e mako ka pena ese lo la verka ni la manea le se no mato te fa ma vai alo ia e mana fa ngalo ma le ia me sa no
sa o tana noa ia ina sunga ko wala sunga leideren pa unga il po la fiaps tana noa le wa le weekend astona ia sa malolo tana noa le ia tai ia fime e ke lo leila lo kula fongo le maka ko kongo tikwa so mai ai no ka peneta ta penais a sa le kusi ia kala limo ko wes ese le ko nga leo nga sa o mai aku o ko kai o tangata o leva na fio o le pule le la o wakangia mai le fa ma se o le pule ai a maru ai sa tiu ma le ko lua o te mai tai fa sino ia le ai le fai la ka tuntungi o makunuku ke kulo la vale le foi no fai loina na ko o le vaenga le HRPP e puia ia tau tangata e mako kuku mautinga winga o mele se ilonga lava o fo ila tunu il fa vai na fausio tato matua wa koe alo ia la malo o koe fa fo ili malu le parme ma fa fo ili malu ko finga o le parmia ma ka peneta o koe fa fo ili a mio kongo e fa masinoga inga ua o ese kaka ia o nga fa mako malo lo lea o le lapta inga lane le matua ai make fa langa me uma nei le tua malanga musunga lilo i tangata lautele o tauia o tauia Samoa ma matou i nei e whaia whai unga e whainga palo o i nālo matou whato tuanga nei e nei mai a kausi pēr file mu ia o le tari a tōna o tua i na psini Malo lava le kani mga ia te manatu lava ia finale o lau tari mana o i nei mato fisiti ia lea mo mato whalongo lei mato toa ia maro tau iwi na paua le mato fisiti muri pe atusa ai ma lau fitangaro i lau sunga te tasiri tu le epa le tasal mato fisiti o le tūlanga rei nei le ana na tau malanga i savai sa mato va aia ia le faupunga lea e le sili le te finale na te a ea le olo na le na te pule loto momoli atu ni mato faftai sa mato tapua ia tu lava ia te oe le moto sa movi inga le tua ia lea ua e feia me sidi ia ua e maua le fide mu ia mai Yesu ia se ainga e iai le fide mu ua e iai Yesu al mato sidi muni lea na sao noa le fionga le ao le maro sa moa le fionga tu ia anga ia tu mili whanu fai mai lan sao noa o a ue pule ua si le pule ia lea ua sao nei le tu langa whanu nongo whaapea ua ave ese le whamisnonga pule le ao le maro sa moa e ma fai ana e to e fisosoani e matulanga le tasi nei mea o lo whaapea nā no mokua ngumi ai ua tara noa le pule le ao maro ia a le to te loa e lo nā le mai o le mai le i o le le whamaoni le whamisnonga i le whaurwhainga le vaenga lea. O le tulanga na lea e o lo mato whaasalalawina nei. Ia. O le malo le e nei. I. E leo se malo e alo ia. Taila. E leo se malo e alo ia. O na e li fifilia e tusa ma le whaavae na pasio tatu kua. Ia. Le memoria, le malo lea e nei. Le malo le la o mai manino e whakasnonga maulunga. Le Supreme Court. O se whainga malo e sori whaavae, sori tu la kono, voi, and of no effect nonga wenga. E le eisa o ngā mai le alo ia. O mana le whakasnonga maulunga Supreme Court. E la whakasnonga i lunga. E whai ngoa o le whamashinonga o tāpusanga. E nai umai me umai. Whawhetai tau. Le la u whaunga loa e le whamasino lea o sati. O le whamasino nguku lua. O le whamasino e le pupoi. Moi tau. O leo karangoa aku i le wingo a mea inga whai. Whamasino le pupoi o le whamasino le pupoi.
le wanga whakainga le whamanu lea. E le ai se unga inunga atu tosi. E le konsiringia la ngai unga. Lono wenga. Wana whaawinga ina se le ia ula fono whaamai. E longa winga, longa whaunga, longa manwhaiol whape ulanga masan. Le wanotia le atoa me malo. Ili whainga le whatempalas. Malo me kafa. A lewa o le mea sao, a lewa whamanga loa. O ngā umai lo leo tangata le maenga le ia sori whamai. Sori kula fongo. O mai lo whaia le malo. Anga whapea o a o fia me. O a o lea. O ke le karia. Mo ina dei. People with integrity. Ina ngana whaperatania. People with principles. Leaders, honest leaders, can never accept this kind of power conferred that has been declared illegal and unconstitutional. Anga whape o au leo kumba ia kele karia. Mo ina dei. La le langona o tina i Samoa. O fia tina i bene. Lea leo ngā ruka ua. O le veo o le uai pare mia. Tina. Ai maua. I se winga. Pio. Sori kula fongo. Sori whamai. E ke le mimi kai. Mo ina nei. E te mkwa le mimi. Lea lale langono tina nei ne Samoa. O kalango ki ngā. O mai ki ngā. Mako ke ingo. Nge meo. O le kula i mai o se urua tina. E kula i mai o siki ngā wa oma o ngā ka o koe la fonga i whamisinonga mauru. E pio. E sori kula fonga sori whamai. Lea ngā maru. E pio mwhai kong whikire au walang whaia. O le tulanga lana. E mai a kula ianga kakanga. Sole se le ke. E le ke. O le leo a kopungei. E whai fono. Whai oro e ere poko e ulaulai. O whai e ngā pia. Oisot. A vakuala ko tangaka bo ia oisikaka ia. O kaka sor kula fa. O fai ma pingi leo lea. Ya la o mai leo ki dia ese. Le tulanga la le wa ia ne ko ngaka pe kana ba. Bo na gia. Me fa pe fe nga alo ia. Se kapinga kai ulangia. Wa uman whaelei unga e whamisinonga. Maura. Al whamisinonga la nea i runga. Lea wa lafi ai lano le la konge koko. A kiriva le mele i runga kulanga o le whaunga sao lea le whamai. O whaunga mai le lima surima kausanga karuai. E whamasingo pala. E whamasingo Samoa iai. Le whiunga ia vavasa mana i le uruai Samoa. Le fionga ia patu. Nea foi rai whai masaunga, mai paku i lungo. O lea po i le sili. E wha makana alo ia mai ai. Le tūranga sao, o le wha mai. E pe ia se suaki mo po utuon paka. Ia e la konga wa foi ua makua intent, determined. E whai lea me pi. Mai le mwhai o mako ngofo file mua. E la mala au fono le HRPP. Le fono e mai e taua tu iai le mala papana le ufa te mai male. E le valia le Mo ina dei. Ona fufu e le aso. E fai e fono le pane. Wa le ngaki mai ngei. E kau ngo fai se fono le pane. Ala le mele o fai mai ngei. Le o sa fai lo mai che io se sima. Ma vuole lei foi là, le o longo il fatto vai. O le asso il fongo il palme. O le avala au lo le vanga le le tu a to ye o suyo le chapiti. E o mai no De lei. E o mai sa o ku fafo o palme le maton. Se fa fonga upu o la fai.
Fafikai. Ora tua ia tau lea. Fafikai. Ora tua ia na fai pule ia. Tau no mai a fonga. Ele koe ngā son pula fongo le ua fai. Ele whamusinonga. Ele whamusinonga atoa. Te ko korua le ilu. Male malo ki nganga i loa. O le luma lea ua laku. Ua iela ku ngei. O se malo luma inga. Ele va whenga i ei mare tunu. Ele va whenga i ei malo i whamu. O le malo e urangia. O le malo e le fifiria. E le kofia se malo. Oi se au se malo. Le malo no kofi. Ele o kafo. Mane i e. Na fai tisingis. E leo se mea lo. A kupu leo se mea te sapa. Mo ere rei. E matou te le whaila. Malo no. Leo e. Sitting by. Fafikai. O le swinga ako me lea. O le kako tunu ulaya. Mo ere rei. Ka na le mata pena nei mo. Penga palota ia lai. Ai mo mea whaila tok sosan mai. Mo ere rei. E longo tau ai. Mo ere rei. Mo ere rei. Ia malama le mele utu. E ko ke maka ngai fo. Mo ere rei. E ko ke maka ngai. E la le wala ku ka ko pala. Alo nga wenga e ko ke kala ko pala ni ai ulane pala. Ko amai le ko malo. Le malo fa luma le malo kamaki. Ko amai le ko malo kamaki la le fai sa. Ole fa no mia saya sa mo sai lunga i. Ole ai. La urangi o mai malo Pacific. Era ka mai ke suri ma ka sang ke fong mai long nga mama. Bai ni sila. Mama. Lo ko malo le na fai la lo. Fadi. Ia le wa. What's the feel like? Ole mo ula mai ai ka mai ki o ni sila. Ba ko ba siya. Mama wa ki mo fo. Talu fa sa. Ya lo nga wingal me ko nga na fa te na ko fa na. Ala wa ko me fa mo ia fa mkala. E lo ko la ka ngo ya o nga le maka nga. Male luma. O le mene wo ye sa. Ya tu la na e kasi ya fo o ko mo pande. Mo ere rei. Dai ma ko le ko fo. Ko so sang ye ko ai. A fai ia talo kai la se ia awal ta fia le ko lo ia mele wa tu pu wa wa ku bu inga Mo ere rei. ona o tau fa se le na fai ela ko o kanga ka wa umanga la ulo ka ko pelo ko ngol boka ya ile el fongo a usi tau sanga le la me la ala o fai nga siva marku ya ku ai wa sala ku bo ele fa la nga ba ko e matu malo makri kafia la o wala malo de u ku ala o ngai mako ai mo fo ai ma sia ka ngai sua maria upu era ole upu que le kingo fa le kongu ma fo fa o ia nga le sui uma ia to tele so Mo ere rei. ai o ke fi e ko la chikia ka ka ia pa lo ene solo pe o se si pa o le ka ko ki pa ka le tulangal na pawal na pagfol nei ko fo ia ina Ma ro. arko akala le ma ko ki mo dia o to talo ya lo fa le tua ya tu ni fol mal malam ye fo sa Fafikai da. ya ko fa fo ila tu nei ilalo problema lei Fafikai. e ni mata ka ia le tua kai mi ngai wa le makai kai ngal ko ke le ki apo ya tani pu wata Lo te vai atu vai kare mai. Yo
lo ngoinga ka o malo pinsingi a lenga e fola mai foi e kon waso e fa bai e o tensigo de kere ya te tantodu ya mate e te real mana o tatu eva e lo fatu foi maru daso ya o te tantonu le uma fai aso le uma aso le tua mo tato e la o fionga tai tasili wa fai ngoi na tato pokrame nei ya lava lo pinsini a tonu la tato filo ai pepe a tu sam so fina ngal ya e tele ava mai fara tele lava le moto sa mo vinga le tua ya la sa no atu tamama tua lo paanga mo boli atu no fam jangan tato fato fa a yesi sibia te mana sa no ai ele fa umat mapito allo ya ya le fa pu foi upo pe a ngai sa ngua ya fa kai kele mo le mangoa fa kai sa ngua fa lalo ma sa ngua ka fa mangingo ma ka upo pe o nga ku ngaku el ka ko por kala ngai mangaku e o ngai por kala me fa wo pe ia pe mo foi so am no le foi a sai le temi lava nei ia ta to feiro ai mai le por kala ma i mato uma lava i Australia o lo fa fonga le nei por kala mo li atu lo fa antele mo lo fo le tai fa perva fa fai o le HRPP mon mi tele to fanga le nei po al fa i mai mo tiu te fai vole vai aso fa penal fa tasia tu le tu mon mi tele fa to fa so i fo tu lepa avea masui o le tato vai fa fai ta pipi mo le toe ma to tai na fa malo lo to va mai wana pawane o le ma to se fai na fai le fa mal malama tai da Ka puane le fousa mato tala lopa ia i tono le malo. mo ile Ia, ai wa whapong sa inga to tele tato le malosi o le tala to pa se. Ia la o koe la brevea ia la to. mo ile Le o se alo fai solo o koe kuri lo mai kaka. Ia mea nga fai a kuai. A wale mwhai o na la to pa maumia. O le tawone na whaamuumio ne mata uku. Wa tili ai ona to mal malama. Bawa to mal matua no. E fa mal malama kwai a ole fa tai le tuo ona ole filia lo filia matu nei. E to tuo ta tuo tu pa wane. To tuo ngo ta tuo tu. Ya a pa wa vo le po ta upu nei. Ole po lai a ole tuo e wala mai la no su dilo. Yo tato tangata le fato ton wa si tai fo ai wala il palota mai o sui o tato vai e pena palota io e nei pena palota lai e sui ai ia na sui na a ese istulanga fo ile le e le fato sino ona fato non ale la to mau ia esa le chapiti ai au mai le mai nga la fa ai atano fa pene manino atiri ai o musu mai sai kula il mato vai nga e no modi atu il mato fa tai ia tu fa malo ma mato lo anga wa foi to swani wala ss kalchanga ia e se foi nai seleni la po mai e to sa ina nga seleni e nga umane mea e le tato tau whainga lo whai nei e to e whina wine pa po i le malo sa mo lo na manu e le ngata i lo na manu a to to e to e pa po i le soi fua pi le mu kersiano o nga tasu martinangalo le tua o lo o pa mai e tato malo al nei tu la fiati ia mato momoa na ia maua se malo longa le nei pa mo mai le tua le ngata ia tu na mato foi nei ala pa mai le tai on manuia ia e pa popo ina ke di ino tato te sili ia se tua mai manuia to fa se fo ia o na fa fonga le manu le tunu i sa nanga fa alo ale tai o le vaenga fa fai o le HRPP ia fa tase fo mo ngalo fa lo moli mai le tama ia fa pe fo i sui umo le HRPP o lo fa tasi ai lungo le nei por kalama ia a ole pesele nei e mo moli atoai lo fa anga tele mo lawo fionga i le taitai la usunga tu lepa
ia e whapea fo i le vaenga whai o HRPP o le vi inga nei o le atua moli atua e lo whaanga. O le atua, sa langina mausuina mai e le au whaipese katoliko i Vaiusu. Ia o le nāua uma no tau whaafong mai le pa ia o le atunu i se whaatale noanga ma le taitai o le maenga whaufai o le tautua sa o le HRPP le sunga i atu le epa. Ia pe ia o no whai atu le taimu sola, ia o le nei lama po o kalama po o le mautau vi inga o Samoa, ia le whapea o tu sei tu le ai tātou tala noa, siri fo ia me whamalam lam mai, ia o tātou lava i le whai unga. O longa winga, ia nāu o tō whaafonga le saunanga le rita tai. Ia o le tole fopo o mos tātou sota inga ma
Ia masalo lea o tātou programa la soai, ia o le talainga ia multalo, o ia lea o lo whai mafonga le tātou Titi Sel, lo whaalau loa mai ai ia o loa tau ngofie, ia whapefo i tele o whaamnuianga o lo tātou maua mai ai i lea company. Ia o masalo o pawhai wai lunga o le tātou leina le tō whai amultalo. Ia masalo o lea wai lunga leina ia le tō whai amultalo. Ia whawhelo i atu i le nganga whaaloalo i lau talenga multalo. Kalitonu lava ua moa so whasilinga malosi o telefoni ni au me alofa le neia so leo sao tama. Ia o te masalo foi telefoni nisi au tō fufuanga whale kalesia. I le aso sale nei o tama i lau tō ngaruenga. Ia le lava whaavino mai lo taimi. Ia o porkalama masani lava tātou i whai unga o vaiaso i leo sa. Ia whaalau lo mai foi tātou company o Titi Sel. O lo o momo pe ia. Ia po i foi nisi ua malo. Ia e whapea foi po a foi nisi whaamanuianga o uma o na fuafua le tātou company mo le manuia lava si o tātou o tunu ua le ngata i nā ia au mātou foi o lo au mau whafo. Ia ni mela lea e whaatalo whaitua i le ngang whaaloalo, ia e whawhelo i mai ai le pa ia malu o le tunu o lo whaafonga. Hello, talo whamutaro? Hello. Ia, masalo o le ua ele o maua mai Mulitalo se i tau whai atu whapealo e maua. Ia ona tātou a mata i roa lea, ia e Mulitaimi nei, ia o lea ua wailunga Mulitalo. Masalo pe ua maua mai la o whawhilo i atu le taimi usola. Whaftai, ia, mo le tulenga whaftai malo. Sina. Alo, Mulitalo. Ia, whaatalo whatu le nganga whaalalo i lau tō whai launga manatu sa manuia le nei sa pati o le lii sa whailonga i nei fo i le sao tama i te tātou i Samoa. Ia malo lava le onsai, malo fo i le tawata i le nei aso i tele o fuafuanga. Ia ai o te masalo le ua i lunga fo i o le leinga ma a matai le tātou proklama. Ia whawhailo e meia le pa ia le tunu o lo whaafongat. Whaftai, ia manato leua mai ona e sa noa la usionga le alosina ia la usiong futialo. Na tu foi leu mai ona tole ni ultuao ia me se foi ia le tātou whawhilai il pa ia si o tātou tunu. Ai patalo pat foi il pa ia ole e la usionga le tapau whasina tuku la usionga tole fua. Pa ia foi il tātou fisfasala lau tono sini Australia. Ia maroso i fumanuia mo moia mātou patalo fatu i au na le tua lo fa fa le malu so se fa fa taulanga ia la tua lo fa tangi o le langi au al manuia o tātou tangata ia misel nei i tātou fo longa a lo fe nga e tātou le o tūlanga nei le fo longa ia ono le tele pa mai ia la tua lava i mai tu atu lumo le tua ia au al manuia o tātou tangata fa talo fa foi i le pa ia o se o tātou tunu pa ia lava ia o sina ia e mise foi ainga o tupu ainga o ainga o papa. Ia pa ia lava lei ainga malatu tamata foi mo latu ainga. Do so nga pule mo tumo i tua malatu ainga li trai malwa fonti. Pa pe foi tato motu sai e ia sua malwa fanua. Ko mai tu langi sa ole masala o mo i tua malatu malau ni sai lua. Ia va pe foi au to to mali fatu e lava lei tamal mo tele. Manatu to sam fa nga. Ia no tu e fatinu to sala. A o le aso le nei, ia o le aso whatoa o le aso sao tama, ui lava ina ese. Pamna tuina inisio atu nuu, ia a o le aso aia whatoa, wela atu whape atu. Ia manu e tele le aso sao tama, le nai tua le vai, mananga whaaloalo. Mulitalo ele i o fo i le aso sao tama, ia i mātou i nei. Vangana ai tātou i nā le ala whaamanui atu nā i lau tō whai le whailaunga ia matama uma au Samoa whaafonga mai. A o i nei. Ia i fo i se teimi o mua. Ia o na whapena fo lean whailonga le lei tūlang.
Pio le sa no mai ma fitale me mutal. Ile tatalo le sto ina le na fai. Le na fai mai le tuai fa mia mai I cho mato tunu. Ile sa le mu ile ai se timu le ai se le pinale lai ia ai ke ufa mai da kari ko inga tama ole ke mu me fa mai lo le tama abi ai lo vale lo ke karu mo sa mo e de ki mo sa mo ole la ufa mia mai mu talo ya ta wa o ka wa la sa mo Yo, anga de fa mangia mai e tele langa la fa la ve. Ola o man ka ma fa le au mal kalo a mul kalo. Au ka o le se me wa le pe pe muskapia. Wa le pe ya la o kalo ngai wa le malo si maluru. Yo, ka e muskap ski no al para. Ya ka fa mangia ro le ta. Ya. Ma la. Yo aso ni. Está oilis. Piel na lu aunga wala sa tama. Ya. Ese alotu ia utau ngalo ia me oltu spaia alwa tu lol matua la na ela upuna na wa fio lo Yesu I Kapanaumi ia matu foi Kapanaumi le ai ia mi mita lolto ina walu lo ilunga wa ole a faila na tala bo lele ela ulotu ia or mela o tu wangalo le fa umingo le ka wa mantonga le ka ale ia o le lopo le fa umingo Kapanaumi ia va penalo la wa fia tu Yesu ile il ka ya ko ma fo fau ko al fa ai vai ku lo voi fu no pa le voi au ko pa ja ve me lo la ko ingana ona fio to le Yesu le company ma le company ya lo ko me para sa tama ya sa pa ya e fa ma que le la sa ka ma ngai ko vai e mongi kai pio aso ia I kukuila to le form fialo ma ko foi ese aso ia que mo ela sa ingei upolu ia uma fa e ki si masi ingei ia lele la fiafi ai ko la polisi eso o ko ya sa vo ki si ma ia pe fa pe ngale mele ia malo talai ia malo mena sa busu vai on mena mai fitale mutalo on na ia o mai dai ia fa ku sa ka wo company ia le ia o te manatu I o les whapitoa nei, ia le asi na whtalaina multalo na taulanga ia pia, I tato whale vai maunga, ia o lea mai leso tamata te le o le tato kalame. Waftai, ole matunga le sa iel to telo tangata I o pa. Waftai foi lo si no visi to telo whaktain malo. Ua o se asata mau, ese lea le mata watu, il tele o special voi e o tango fi whaktain malo. I whaktain malo. E fai la le tumu le taulanga. Ia e le taulanga le nao le iai. Pau le vaenga taua ia ana nafi ia sa fai e fo il mato fia so mato no vaianga. Ia e tau whamanatu ai le ua tele na umal mato malai. Ia pio tasi le vaenga whamanatu le sao tama. Ia ole alna le vea so e isi wanga I savai. E isi wanga I tua I whaitari malo. Ia manisia o lewa mo nei tu so tu visi sa mo le o ye nei to le fo amata ia tanga te mo e foi ter malo o mo e ter malo ia ku se tala fia le na mo nei tama ia ai pau tu langa fa no pi fa le pi si vo le fa tau tala na ia ia ele si sa tama ia tu sa mo so ia o ia ia lewa au le mai le nei sa taua I tama o se ta para ka falo alo ai fa fer me le mutalo de fa no ko de ta la so sa mo le pise ia ta to pu ma sa ne ta to ile mele na ia ko vitima na mtam ia fo ile o le ale matua I longa le tulanga le na ia auto te la mato le aya nga ia le va tuai ia to no yo au fai pisidisi la ia ele matua I longa tu langa le na pia le wa le no masani a to no pe a to se masina po se lua masina e wa tau masani I tanga te suinga ma so se suinga le wa le to masani foile e fa tau tangata e ase te lo ia ai pio le o luanga la pio le tu langa foi pisidisi
ia le tu ma wa tu te le fa fa ta wa na fi ma nga fa lo le mato te mai mo tu lunga le Facebook le pese ka vale la vea e le ngala vea mai lunga le fa sal la mai lunga le Facebook ia o le tele ana o aso fa pene ia o tau ya fo ile ia ele va ngo na na ia mal va ngo ile mo le lava se malo longa ia mal me al nei ole fa tamala wa o lisi mele el tanga taile ona a le ta vale le ona na tifo ho ile le lispitu ona fe lo le ta vale le ai mal malama ia ma fa ina o kasi nga va ngo le ia mata poto ole pulanga ia se ka pole o mal fingalo le tua mi ser ke lo fa la vela ia e fa ia ma ai alu longo le wala mi se aso fi fa pengi e o mai ki kilo le nga vale ki kilo ka makau o luma makua ia ele ale sa ngale bu ia mi se fo ko nga ka vale vole ka ko sa mo to le fo ku tia e ki nga e o so mel ka vale la wala ale o le tu ku ole e pi o tasina vai ia ai pi o na fu le ku ala ia a fai wa pa mi se maloro ia fai se moi maloro le ia ta vale ka le sa vale bu ia pi o tasina vai ia ese malva fu to fai tu le time ia tambal nga le sa makawinga fu ku langa le balanga fa lo e no vinga la abutia no vinga la e file mu ala so tamale pa lo fa lo ko ngai kala inga mul kala ele uri vesi fu pio asoi lo fa solo mai ama so maria la fo kanga ka ide kulanga le ile ngai kan mi o malo si o fa mai mo fa ki fo kulang kau kupe ku so kau le tu ku so ranga o mo moi ho cha o le ko kong ye ku nge le wa ku nge o nga nga ye fa mu yang le si o vai a o le pa no fo ko le me no diu i va me mane ya muntar o le ko kong o le vai mo fa ya pia ya no vinga na fa lai okay ya le ho chai o le fa ku pe ku nge ya au mela yo finga no kau de kelin fa ka ai no por fa man wa kana kai de il sa finga yo sa pa ia msalo wal pe on menga le ai busu mutalo fa makala le mai yo le fa no ngo le kau fi fa no ngo ia masal fo malisi me ala fa malu mulkalo va nga le ele ia ele mariu la ia kula fa le kai mele ia salo menga fa le kele ia se fa ka nga mulkalo va nga le o nga le imam mulkalo pe ko kele ngi si pe ai le lo mo kwa kumuan mela sa ia ade kumuni fa men fa si vai vai ala le nga si va nga fai on malai da kapio de ngu kalanga ia on malai da kapia vai ala e pe ole tala fia nga eu ka fa ta mi sina ia e tu wa o ni male sa o di ku kai o nga fo i el fa ten malo nga ye fa le fo nga ta mi sina ko ki maya le lo po ka uma tau sanga ngi ya o malong fa le ste mai ya o malo mafana nga le ota e lo pesco aku kamala kapi al kalo man kuri si ka mi sina ya pa no pa yo ma kumala la ka mo fusa ama para va le vai fusa ama o la nga ye ela ka fa ke ka sa ka le fa ele wala pa sa o va ya la sa o ka mi sina ya ma nga mala na o ma fa pa mo le fo nga fa kai a fo ngai kam fa nga o le fa forma ya que la sosuang ile sai ya pela na mako e fa manga kule le foi papa kiule se anga fima ni se va o kala fi nga mo le salta ma wa le mele ele aso le la waso que le caia le la caia ele lo al me skin ya le le al vala o mai le tu ya ala fa mai o ka sa o ka fi ya ele anga o mai fu ya le ngofo ia o alu menga le ese foi al kulanga le ia ia ma ese o tau ia ngai fi fianga nga lo ia sa o kama
ia isi awa mo fa kan malo ia isi ia mo wa so fo ma le ola ma kaua ma falo ola nga me so fo ma de ola como viol pa va ka ola la pa so ia kai mo ia o de tela mele sa me ko dia fo nga fa sa ma sanganga ka ia so ayo ke vai ko dinge la awa mo ka ia so ayo ngai le piko nga pe ese piko den malaya bayala ia ese la le mele sa iai io le mele sa ki ala ua le mele le piko mai le tua vale pe fa pe si ta tol fa ta malo le tau mesina vale wa ia ale ala o mota ale i le afi ua le ku kam kap le ku kam kap ya le mo alu ala ki le moto ale ku vale ale kwa o ia ma ala ile pito le nai tau mesina o ngala le na sua wale vai na nga ki le mo weta ka tau fai mai ya ma ngai ta le vai na le a ye la ta vo le alu ka piwa ya o mai e fai nga isam ya wala wo ye wa malu mai ya la ni fu nga stadium ngai ya fai ma se club house o ya mo ta to kai yo ma ko vai ya mo ta ai kasi ya fo you ka ko foi polo te kila na mo wa ke lo suyo el magsamo mo ne fo le nga fa tai ma ko fo le au ne va ya el ko ke lo ngai se tu lo fa ko nga le tu la fa ngai ngale te ngota ke le ngai fa ka so ia ki la mo me sa ya ka alo mai va ya o nai ka fa na so ia ma ku ka ko vai punga va so lo mai e wili se o mai ko fa ko ia ma ia o au umale ia o to tele la nga o alu fana le wa ambaka nga so ni mai ia e so nga ka kumalai ia ole tas na fi ja ke nga o ma ke le lo pe ki o mai kulisi e ka o sta me sina ke wa fe mai fi ka arole ka kumalai va yala ia ole ngala sa ma ku e fa pa ia me fa pa kiuma ka ngo ia ole to me sirua wa mai wa fa kala ngafi o nga ngafi ma fuka i matai ma ia malengu a ngei ma futa tama malonko lua ia o kai aula ele la sa ka le fai nga ela so malo e pula tama po se me anga ia para nga fa lo ma ne tele o to e fai le so fa pito mo tama ia le ma ne foi le o para no foi ese foi le so tama ne tau sang ya le mena tua muntalo e nisi me te mena fala wiloa mai ai le tate le lunga tapo kalan pa stai te loa o mai ana vai la fola tu langa lava le na e to no foi tele stala vai so fo ya pio ka na le sa tama ya il terminei mana fa lo ya tate yo po kalame na mata le talo ngal bola pi male o pleki ana po ya pa stai mana yo le o le talonga o le tasilea ulanga foi le sa vai o kau fa ngai New Zealand le forts le rolling mo foi le kau so la tu ai e foi le melenga sa se foi le passing o pio ngai vai foi e wa la pe sila o anga le squanga e pipi ia ka ko kalonga o la foi la ko foi ya ko scoia mu ia ma fare tonu foi o kikima ia o ngale le la lungole o la wa fa nga foi le ma ia mo ka no se o mo pe koru a mo se lima ka usanga mai o ma ne ke le ka ko le australia ke le improvement le wo ia ke le improvement ia mata wa tuawa o le ko ia le mele sa ia e fai for ka longa wa mangingo ale se a malo ia o malo la al mele lai o la mana ia ia tu o tu la ngai o lo ko la ga le ia mane ma le mang ko la ga le wa le ta longa si la le sai ia ma se me la ga le fai i lo fo o fa pe ga vo le la mata ia ia kan ko ngo la mata le o se unha foi le como foi marca coa uma vez foi tá longa uso foi e mai foi le ko ko e cause que vai no sioa ele colanga le ko scoa fu pe le ia o vai agua
o kau ese va ai ni fila e o fa le ko ka lo ya te o fo ki ya male pasinga anga misi fo pasinga ele mau ya que lo fue escoile dio todo de tan papel muy ya o me cupucalo a un man yo que lele a pole le mau lunga le o ka ko au le voy a Australia malga falo la un matamatan poia fa taila ya lo mo fa na wo tato oplekia so fa tato au ni Australia o ya lo da tunu ta alo New Zealand ya pe pa wale me da vai tu ai on le matangi te lo o New Zealand wo le fa manu ma ko kiki a ta vai tu lava ya la lava na so lo le mato lua muri vai tu do pe tau ese mai le o tau ese me pe la to saule ya ananga le tolu mato kama fiki yang suspend na le limfinta alo ya ono tu nanga foi ya limfino tau tala ya pe ole mela tau do to ya pe foi nei me foi wa fa sala ya na yalo ya mai fiti a pio la tona sa fa mo ai de ya ai lo bol sta longa lo pe to felista longa ya na lo la ta alo ya kama ka alo ya le fiki ya ko como au ngi Australia ke do la ngala ai singa ya amange kede fa kai da ya lo mfanga o le tunu mo ila va ka lo ni silesi ya ka lo Australia is e ko kusta la va ka ko ka po ya lo mfanga o le tunu wa ya le au malo mai pa wale mea ta fia va ai atu o se Samoa ya po se Tonga po se Fiti ta we ta tu ma la va Pacifica ya le la ta po klam ya lo wa sia tu o e man we never ya so mutalo fa kai le wa mo ta tu salt ya silfia tato tunu ia e top up le luas futala pe siliatu ona manu malo ai leo tato tangata e sulu ia tato failong ia e tala Australia e failong e tasi ia o le wa ma wa tu tato risi ia tala fifia mo tato ia o leo wa manu malo ila to lua pe Australia o le swafol le wa manu malo le wa ma wa numera o Lisa May Smith ya o le numero le na lusu lima ta la le sa top up mai Australia al numero sa mo sa o mai le top up o le fitu tasi o no valu tasi lua fitu tasi o no valu tasi lua o le si tangata le na manu malo le fo ma o swafa o Lucia Tongia ya e fitu iva tasi fa o iva fitu iva tasifa o iva na lusu lima talane na au maina ya alela o manu malo ko le selau tala ya o isi tangata yo manu malo pa punyukini o tonga maisi atunu ole Pacifica ya o fifianga te na me sili lea ele o misi atato vaiaso ya alewa manu malo to lua lea ya o se selau tala maneia lea so soani mo tato ainga ai mai se lango mai to fa manatu pea o le tele o entry se la fo mai o le telefone na va o le afo mo tato manu malo se la Australia o le masino al terminal ta o le credit ta o tele credit le yai ya me se la sa tamba ma le tele wa ngalo ma o lo yai ya inga ma tanga o ss ya o le melo le live fa ngai no data ele lo polo rusu ala la fo mai na ia uma mo tau no mai nei ia wa mawaile ia se tu pele ma to fo lo suta la sama ia va li mai nei no pena suru pe suta la se me va pena Australia ia le la fo e fa na mai ele se la Australia te ala wa no ia o mai te wa manu malo ni ava no se suru ma nga fa lo telefone malo ia o te manatu hutiano ia o mene la fa tali ya lis fe lenga la e kulu ye kulava mo matu Samoa la fa ka pe ko mo se la kia mo tatu ia le mo fa ka ya le mo ka ko ngi Australia silia ngai mo ya mutalo ni me fo tatu kwere varena matu tatu no ne male sunga ya tu le pa tak chai le malile no ya ngi ya ele motusi ya matu life fai mo oi petes ele mo vinga la
le o ani a swino ye tato credit wa le mo tu no ne mo ta maro rosi lo tato o tato wa finale a keipo ye fa nga de tikisa pa tai ya ole tu langa le na to le fo ole ole no te inga tikisa ole tong fa lava ye le mawolunga fo le lo le awanga wa ole to tenu te ye fa lai se va ne fa fo nga le tu no e to tala fo me le la e puda sta funde le la lona va ile le filinga e ai nei te wa wai yo o puvile fa tu li ona vai ai ele eu te mori ma wa tua u ye tu sama mal fa nga ina tanga tai fa ia live o te te sa ale mo ai ona na pena sa no ala u fiona ta pa fasi ya ole la fo umale le lo tala no nga mal sunga tu lai e pio le malo singa tato credit le yemba data ole vanga le app le ye le mai tiki sa ia ele le faima ma top up mo tato ye dei ma fa nga ina ba mai le lo suta la le mai Australia e top up fo ide ia o le tele o vanga nai lunga e telefoni fo le wa ye to ina ele fie fa nga Facebook ya na telefonia ma text fo le fe autostusia a fo le plan lunga ina ya fa na fo le tulanga lo ye tanga tanga o miel fa nga ina o data e te mi uma ele tanga te fa nga mai le ivel tai out sulo e vol tanga te fa nga pa solo ato ya e vol tanga te fa nga ta sulo le po le ono tai out o le ngo le e tala no i fa ko ta ma ta to ma Australia ia mai se tu no Europa ma mai ia le wa tals le fituina ia por fa ia le fa to a ta su lo va via ma to por tas ia pio tu la ia i fu le plan ia o fa ia ti sa le va nga vo ia fa ngo fi fa ngo fi vo ia e tai pe al fa lo vo le va pe wa tu le al wa tu ia le fa to e la tu fai fato anga fa tau fole e me nga te fa pe o ngo tau le o fai ti sa e tala fe ngai molta ngata ole ma ne nal ma ole si ti sa e tofu le plan ngai lunga molta ngata tai totas e fo le faltu mai ngata ole ma ne el na ngata fai lai e le plan na wa su tolu ta la ma to plan ngai lunga to le fo te fa nga Kele na upa ya so wa sfuru ki kapai te e fa nga ina e tau le sulu le po. E se fo le sfuru kapai te sau le po. E tau dau. Ola. Ya le tasi le na vai o le si vai ta wa le telefoni te wo misi pokala. Den fa solo le sulu al ma tu telefoni. O ka tau le sa ai le ele ma tu telefoni fo le sa fa solo. E lo se la fa iba. ole nei o telefoni la to le fo matua o lofi mela tu no va son tia tu nei te lo le fanga solo pe es folo lo ma sinda e free ele data lo no winga a mo telefoni na ya e que le ko por esa data lo winga que Facebook pasó a ko ya alo le que ni wa fa nga fa solo ko ya fa nga fo apps ti sao e foi esse Apple na fa nga ina macho le pipo le vanga le fin tenta na no e pio mele ma sa eu to le messenger e ta se na va nga pipo na e ele va nga foi le e secret pio va nga e pio alu fa FBI voi le se vai fa fo nga le tu no se au wala foi a se autos to sia ta ua a wona ila patia ile então foi meio tangata esse foi le ai ABC e fa tão ai me se me foi eu talo fa masinonga yo nga fole o wainga ia poni pas foi manisi hava nga tawa ese la kamaya ka o le tap room de ka o tap room ese kamaya ia ese wona al tamara le o patu mon mau ele ma faina e malu puia na al tsala ele ma faina tão faz se fa foi na te na te avisia ia o famtalanga masauanga ia bala do fasoa pela le vanga le na lewo ilo tisa e lo o fe autos to sia uma e fe autos to sia vo ile
Pi fa fingo confidence wole e tau na ngata ya o ma ngata le te luta no. Ia ta sila na va nga pi e apps na ilunga tatu tisa na wole ma ngala mutalo ke di ko e menga. Kusana mele we kala ngoa ngei em fai nga kai meu kala fa singonga kai me fa penga ia a fa pele ke we adu sa moa ia ngalo na kwa prince do pe ia i met i ia ole messenger kai tu ole messenger ole pila na o fe tu tangata se fela na ai e pola vanga ole pilo le na ole si app na ti sa esto ai lunga o ai lunga le faila na local ia e permite alo le langi to lo le ai e ana fia vanga le fala ilunga tato su tolu talare su tolu talare se foi ki kapai le na ai tu ti ama o le ono su fa ki kapai le toto e fa nga o ma ya psia ele e pe te fa longo le tio e vole foi le te fa longo musica ia ole foi le pela le apple foi na tu ia foi lá ia ma apple na foi na fa nga ai foi tawai news e piol tukanga le tasile telefoni eu fa fai ngofi piole tasile va na ta o sa ole ye so ane ta tu tangata ya ole o mai po fa ya se ko e mai ya se mena se fe foi kala yo fa bisko ai le lo le o mai longa la account le tas ya po fe ale me ke ala ya eu fe ya esa ro le ya o ya la ku lo la i la fa la le ya prince lo la fa la ya pulang ale le na le po wan mele ke vai ngi ko inga pe ko o sa mo ko avela ko suki na murudi finga ne ako pa ula murudi finga le ba ko kala yo ba ko kala fam song ar keming le wa ya ma ave telefon ngalo la ko ya do le set prince mai umma o kala ya do mu seng ya ai we de ko pone do ako na murudi nga vai e finga de ngai ke we ocupe ya nga fo we mal me ke fo la ocupe yo voy a umar ke me ya mutalo nga fo ye me la po ocupe con el app nga nga fo le app nga ese fo le app nga fo a stupi mal to fo ya sa mala atu pa una te le na sa ya isu fo nga pa es fo fitu kilo e tau ele mamma fo la atu avilunga dia ele lopo ki o kala fam singonga nga e wa e misia ka ko ye kusikala ko kiki ni pasfulu ya la pepa e longo inga o mai fokala e wa makwa mafa a biol man e yol mele sa wala fo e sa mari vani me anga o e la pa penga ko inga sorry e tali ko kala fam singonga e su mai la fo ya le o manga e fa sa o pe ya le la o watu lo e foi lo mai ma prince mai ka ko kala e pe se ka o so ani motato so ani motato e fa ma venga ia ole ma ko foi arte ti sal ko tu luma va nga sa ngwa ma fa fonga nga si o tato tu no ia nga so ya so ani la nga ile foi ngo fiel mele ia awa e sa malau akorenga ai au mai lalo e fa pe me tanga te vale ma lie o tama wale sa mo la wa lu la ko mel pong ina sa mai si no ko ina ilo se va ve ko kusi esa ukala ia pe ko ia por me wa ngalo ia o mai la wa ia o mal fams no alma nga lo telefon ia po fiel me angalo la ele wala ia pio ta o pio sa wala fa mama venga malanga fa lo telefon ma ora ya ta se tu Sky TV fa stai ya Sky TV pero lewa el tu langa le man yo le ta tu ta longa o timi le ai le mata tu lo peka ya me se foi ya tu langa lo ya ta tu la kapia ya terminate ya ole manena Sky TV ole tu langa le ole o va su patala e fa ngai el máximo ya ai fa pifo fa pifo le na e le se me pole ai e fo le tulanga fo le ai nai chano so ye le tele la e tala fe ngai mo oi ya mai bis ka ai no fo le la o se Sky TV mo tamaiti
ia po se Sky TV na o le news ia e ala alvaga na na fasu mariba fasu iva tala ia alvalu iva le na ke fiu e matamatai ia vesela le ba teniole tato fenga ia ia o le tulanga le na tato Sky TV malanga falo ma lo da ia a mi se tal tato GPS ia GPS o si fia le utau no mais tato cameras e le faso o le alvo le ta wa mata na felisi vanga ia ai wa to tu ava no ia i o ma fa pista vale o to tu no i o pa uma la tu fatau ia se uma le a sa ma ia fa wa le a to tele de sua wa ta sanga mai o ta sanga mai tato tipi se na ia ona tu langa le ia o le vaenga le sa o le tala vo le pio le silia toma se vaene fa fonga ngare tunu au le pa ia mo wa ai le te ton pa o le mana ia wa lalo foi vai ta o data company au mai sa ta vale fa pi ese camera tas wala se tas ia o le mele te mori mawina ta ilo vo I fo linga se tu lo fa fonga le tu le te me mai fa pi e o malon fa ke vai ko fo linga o tanga le ona tava se pi ese le lo ngol tala mo fa po le e ko langa le mo lungo technology le wo sa mo ia o ma tu ke mo le nei o tato ia e lo ale alu luma I lo ale alu tua so se ko inga vai ia pe foi lo mo mal ma fana mo mal ma fana e alu lang ka van ala o lo fa oi ele so ngalu solo lang ka vale le la ia ai tão ofia te lo tau na ia tu na IPL vai nga le matu seus ia mato engineer fa pina pe o tau ale ia ia o tino trata ia o lo ale nga le camp ale ia risi mane o le metau o camp ale ko filme tu o il tavan e ale tu langa fina felicitating le na lai pe ta vale ala te mata tu ai tanga tala feo ai lu mata ia e mo mai ka vale foi le wo ia la wo mo lu mata vale ai le fa nga le te pe o vai nga mai ta o le o nanga ti sta e le o se va ai masei a tu langa vo le o se feina o le pensili ia malsau nga le o ta vale vai lo tanga to le o le il tanga te tono ta vale ma I lo mai e fai fo ta vale tai pe o so ya to le mo le o ma tanga te ona ta vale la taxi ta ilo fo la venga le o il sapeta le ta vale fai te o moma ma lungo le lo patu ma e pe la venga fo le ave fa por ofesa la ta vale vale todo le pulo ta vale ia a oro ngale se ta vale ai kuri kupe vole le me a kuri le kusa ngol vaiaso a pe omo ya va ni fo fa ponga tu te lo era mo mai la wa e a lo fa so a ko e ke lo la ta vale e le la tu ta vale e tu ta e a wala vo le ta ina ai lo la ko po mo tupi ai mo wana la es mala u kema e le se me va penga wala si la toale o na mala ka lo ai mese lava meio ta vale rent ta vale na mo tua motinoa e o nungo omo o nungo ma pe o le nungo freeway ya le la ta o ya sa no me multar dai sa le sa una nga to le fo tu langa na le veto ta te vai no pala vai na company ya al fingana le mo tato e mo lo ma pa nga po filme nga ye ma nga fa lo ma na ya wa le fa no ku ya ma tu ye ni tin nga ku rent ka va de sa mo ya lo ya ya ke mo fingale e mo ma wa lo ko si me dei me ko ki mo a isi ro fela business e o ka ku va mo mo ni tano e ni me o misita fa tatanuanga ya pa pe fo I ta to lava hotel ia na mole tu fole se ma ufa ftai ta tu maftanga e ftala ye muta va mul ta club ftai o mana tu tu no si oi o tu langa lava le le lo ia ta tu lava o tau tai au le fa to au manena
pai atu lisi ngā luenga le lava o tau nei le fiafi. Ua sui antoa ia specials mo tai au le songfua. Le songfua le song lo le mo le Sautama holiday i nei Samoa. E te happy hour me ia le tai au e tau le pō. Happy hour to le tai au ia tau le pō sutasi. Ia ai mese le tele le pō o tau mutanga ia manise waenga. Ia o le pufua ngā fo lele au ngā mo tātou ia pia. Ia mese fo nei ai o lo tu e malanga mai ia pia. Ia se fo le maa nei o le sau ino le o tau. Pata le malo. Alu al fo i wale na e tātou potu. Ai fo ia potu a alu iwa. Pia mo se malo longa ia hasi ia e mo se malo longa tātou sui pō. O tulanga lo ia i tātou whaloloa le ngata i savalalo o vai mea. Na fo ia iu le maketi vai tele msale o longa. Ia ma le tele o whaloloa. Alo whanga ina temi nei. O le whautuanga lava i so tātou tunu. A va pe se silin whaiona vili mai leono walulima. Fitu lua ma oi wha. Ia po le tasi lo tolu i nei. O le whaamanatu muli lava mo vai astai tasi tātou lo alala papa o Australia. Ia ma New Zealand po whia lava le antunu o lo maua mai ai. Top up le luas huta la le na. I tātou telefoni i sao Samoa. Ia o nanga vai le tātou se ile na le whaalau i loa i vai astai tasi. E se fulu tātou whailonga tai se lauta la Australia ia e te mano ai. Ia o manato o le whaiunga leo tātou pukalame. Ia wha leo wa pausa au noanga i lau fionga to le fō le ngā kule tasi. Mātou te talo pe i le tua ia maua o manato lau fionga ta pau whasina lau fionga to le fō. Ia me te fō ia le fionga leo o i leo sina e whatialo lau fionga ta pau whasina to le fō. Ia pa ia fō le tātou fisa whasala lau. Mole foi anga fa'aftai tele lava pa ia se tātou tunu i sini Australia ia me se Australia tolo ma wa mai tātou o kalame ia e mo mole langa fa'aftai lango mai ai foi se anga o le tau tamali la to fa fonga le o sasi ia e ko tau tai le atoa tu li wa langa fi langa fa'aftai tātou talo so foi ia le vai asfo e lofa malanga le leo le tua. E tātou tu e whaasoa le ilunga le ea e whaaftai tele to le fōu tiano. Ma lo fōu le whaasoa le nei teimo le fiavi. Ia e tūsa ma tātou pokalame ma ngā whaaloalo. Ma lo sau noa, ma lo fōu i whetalai muritalo. Sau noa fōu i o e o le li o lo whaima whonga fōu i o le tātou company marosi o titi sa. Ia leo a malama leida tunu i lo whonga la wholafo i le nei a fiafi o le sapati pa ia o le atua. Ia e le to tau asaina i tua se tau fio le ua malama a mata mai ai tātou le top up se o atu lava le tātou whaletani malo le lava hotel ia le ua umana e whatalai iai ia e se me le malama na ua umana whonga mai muritalo numero le telefoni tala noa iai ia ona to e sosoani mai le i se mea e le o maua le lei i lau whaafonga ia e o le whamuniang siri lama mai le duas futa la le top up al ka ke fongi ia mole ka ko fa mo ia e fai ia se inga i vai so malama yo ko la salia yo mo fo e si pe ko furi ma ka ko mo aku ngai singi ia belan nga le lopo o la fai aku le nga le nga ko mo ka ko lua le nga mo ka lu ngai le wo fonga me le so si dia ko sa le wo si dia ko le lo ko e fa fonga limai le top up la vale ia le kau whamkalakunga le ako kupe o le GPS mangame uma ia male Sky TV ia ngau umango ko whaafonga ia e kako ulua ia muritalo o le whaua umafonga awe whaamaulolonga i ne tunu nea fo i se whaafonga anga le tunu ia le ko e o eso maleo mto le whoa ia ai mai fo i le tātou company nei o i le tātou company whasalau i nei ia mo le tolo faanga mo lau to fai launga ia fa pe fo le tau si mane ai ngali manuia tu tem fai vol vai as fo ta to fai ro ai fo i leva ia so i la sala i le time level nei tasi ai le time nei ia fa so fo ia mo tal soi fo fa so fo ia ole na wo to fa fonga mai i le tato fa talanoanga ma tato company malosi o le titi sal ia ole bi ingal nei ole tua e mo le tua ia lo fanga ole tātou mo tau Samoa vi ingo le tua
tō wha ia multalo le tausi ma le ainga li ia whapel company o le vi inga nei o le atua. Ia o le viinga nā le atua na mo le atua alo whaanga mo talenga ia multalo le tausi ma le ainga li i whapel pulenga le titi sal tu sai ma le tātou mawhutanga i le nei fiafi. Ia o te masalo e le toe whawhilo i atua ia le talenga i le fionga ia atanoa wa uma na mātou whailoa i atu i pe o le tātou polkalama ma le tai o le vaenga whai o le HRPP i le taimu o sola, i le melalia la tātou o saolo i polkalama ma le fionga ia atanoa, le melalia atanoa, ia e tu inatu le nei avanoa e te saunoa mai loi tātou telefon, o lewa na fia whaafonga ia le atunuu i o lana leanga kako poloka i le kako whakalunganga ma le li i fo i o le HRPP, ia so ai nei ma le ftarenga ia multalo ia le ala fo ia tu i lau fionga e fa wa mai tātou polkalama le masani se fa fonga la tunu i me sa tupu ia se tau mai le sa nei o tama
Ia, sauno ia lau fiong. Ea, ua whamalo ko te alo le saunoanga po i le neitu la o le fiaki ia au panga solo pea ia le tātou po klane le nā ua whakunga mai po i le tātou tino ia i se whatara noanga whapitoa ia ma le tai wa iei nei o le tuangai o le palemene a le tātou tino ia le sunga ia tu le epasa i lele malia le ngoi ia o mesini na vai atu nai tu pa pongo pa long foi ia i fala do foi na sa mo ia pe trai foi ia mu talo i le tu la o le fiafi ia o le tato sponsor ma sani lava ia o le tiki sao ale la wo mai nei le nei te mi o le fiafi ia pa malo atu i le lo fala se lua o fionga to le po ia ma la usuma foi kutialo o fionga kutialo le nei tu la o le fiafi ia ona o lo on sai foi wa leva foi ia wa vela foi ia le tato wa fia kine ia Kelton ia tele mai tulanga fia fa mo te tu pe ia wa foi le me foi va ia so te no sa tato pa pena ia ai ole a o sa o roa uia ia inicio nai tala mo fai no tu fa te sia wa foi le fa fonga mai le tato tu no i le nei fiafi ia sa noi foi se teimi ia on tātou taltalo po i lea e usimaia le whaponga ia ua po ia nai talo tu pātasia i le nei po i tū lao le fiafi. Talo mai lava le toe po i tua o le whaamsinonga o tāna sanga pili e toe amana ia ina le whaatautonga le whaatuatua i le atua sa mo utasi lea na whaia i lalo le pare ia i le aso lua skupa o me lua ke lua tasi ma polo a ina i loa e le whaamasinonga le o ese o le whainga mano tausi a tui le epa sa i lele mali le ngoi ma le HRPP ai whaase e mea ane loa le whainga mano a le fast na mata mai e loa o na vara au di te tai o le HRPP mai a tapa ina i loa le whaamawai mai o le whaamasinosili o na ua ia te lete le tula kono whawae e ala i lana whaai unga e whaatula kono loa le whaai unga na ia solo ia mua atu i le whaatautonga mua a le vanga whaupufai le fast. I le manatu e soli tu la kono ma e soli whawae ai meise o lona le amana ina o le ao le malo. Na saunoa ai po i tu le epa ua na o le ao lava o le malo e whaatautoina le panemene ma ia tāno ina le pono tanga a sui pilipilia o le atunoo. O le tautununga le whaamasinonga e le o iei lava ma se marosianga o le ao o le malo e i lalo le tula kono whaavae se i vanga nā lava o ia o se pule whaamanu. Taluai o na ua te lepe le whaamasinonga ma le whaamasinosili le whaavae e ara ia na whaaiunga ua sau noa i nei tu le epa o le a na i loa e toe whaasao le se tele le o tu lai mai talu mai whaaiunga le whaamasinonga ai meise ai lo la to fisilingi e ina pea o le malo si anga o le a o le malo i lalo le tula kono whaavae. Ona o le tele o whaitionga ma tu ua inga tu i le epa ma le HRPP ai le o mawhai o na whaadeo ina mai se tani e le whaamisinonga na fisilingi ai e le newspaper o le Samoa Global News na pule sini o le matanga renga o whaamisinonga i le malo si anga o le a o le malo ua whaai wina ai e le whaamasinonga i lalo o le vaenga ono se pulu ma le ono tasi o lo whapea mai ai pei o nei e whaamalamalama le manatu o le whaamasinonga o le a o le malo ua nā o se au ona ai le o se whaatumutumunga ma whapea mai ai fo i lana whaai unga le so lua tolu i ulai i lalo le vaenga ono wha o lo ta uai le marosi anga o le whaamasinonga le o tu iai le marosi anga na te amata mea a whai e whaai unga to ilo ma whaai unga au tui ma tau ku uma tau ili tu la kono ma lona wha marosia ma le pui puia o ia tu la kono ua te na foi e le whaamasinonga se la fonga a tui le epa o le whaamasinonga o se tu tino vai lea o le tāwhatonu o le whainga mā loa Samoa. I le tūlanga o le whaonga ino se ungari lo ia na whapea mai ai ia whaamasino na whapea mai ai le whaamasinonga o le tiute o le ao le mā lo o le whaatautoina o sui whai pula le pāremene na pilipilia e le atunu e ala i le whainga whanau tapitai e le i awai
whapena I po I ma le sui au ai lalo o le tulapono whawai e le ai le au le malo le awa yatu ma le sui au ai o lo manino mai I lalo le tulapono whawai o le whaamasino sili le isi ofisa o le malo sinia e whaia po I le whakautonga peitai e le I awa yatu ai po I le whaamasino sili I le whakautonga I le whareie o lea e le I au mai po I sana whaamamaanga pe aisea na le awa yatu ai o ia I lea whakautonga I lalo le tulapono whawai o le whaamasino sili le isi tangata sa te tau o na whaia lea whakautonga ma o kina ngaro fo'i na whaalia I le leitio le kou whamo ua whaatua nai fo'i le ia la ma le whaamasinonga po le whaamasinosini I le awa yatu I lea whaatautonga na whaia. Ua una ia le pārimia mua o Samoa tu I le epasa I le mani le ngoi te mai tai pārimia o Samoa fia mena o mi mata apa ina ia whai maali e matantanga I le lei lava I le mapu anga lea u whatu mai e te tala I nai le sāsā lea o loo iai le teimi nei e tāo pia umai le tele o ngai uinga e te tala ai te malanga ai te malanga I solo ma le sao loto o tangata uma o le atunu o. O le manatu atu I le e paulo o saonga le mu pea Samoa ma ia apianga o le whaamai o le COVID lea na amata mai o e lana whai ngā malo I le masina o mati le tausanga o te nei. O le whaai unga o le vai aso na peilo iai le kāpeneta ma le tamaitai pānemia ma whai ai ngai suinga o sāsā lea sa whamanuina e iai le tatala lea o le whare o wharia I tai ao le asosā o le o ke malanga I ngā waa I le asosā o le tatalaina o maketi a mata I le pā I le tai ao tāpunia I le iwa I le tai ao o le pupo lenga o tui le epa I le teimi nei o le puapuanga lea e te tala pe malanga inga I le vao New Zealand ma Ausitalia ma Samoa nei o na o le tulanga o lo si pea I lunga tangata o ia tino o lo pesia I le whaama I o le COVID-19 ai bese ai o le a pia I o tangata ia tino I le vai rasi pou o le whaama I le Delta variant e te tono po I tui le epa e matua I le te tau lava o na whaamua e le malo lo I nei le pas le maua o polo fiti ai a pia mamai mawai I le soi fua o tangata Samoa. Tau no po tu le epa e matua I te tau o na tanga I le lei poi I le whaamatanga po le whaamatanga o sāsā o ke malanga inga I le vao tutuila ma Samoa nei ai meise ai o lo iai le puapuanga Amerika Samoa e te tara le lātou sā o lo iai ma Hawaii ai meise ua toe sitia poi o I lātou e maua I le whaamai I Hawaii mai e sauno ai o se pulu pitu masina o ngapa pea Samoa ma pui mo le COVID-19 ma ia manuna tuai e tāpā le pārimia ma le kāpeneta o lo iai nei I se whautuanga mai le komiti o whaalawelawe whaapusei ai maise ai le tatalaina o nisi o sāsā o le komiti ai o lo maua pea le lei ma le malosi o le tamao ainga ai maise o lo mawhai pea e Samoa e ana I ana se leni wha leo leo o na oka ina pea o loe mana o mia mo le kuponga tau mafa mo le tamao ainga o le tātou tino. Manatu le te tai o le tua ngai tu le epa sai le mani le ngoi o le whaai unga le whaamisinonga o tāsanga pili o le aso lua tonu o iulai lua ake lua tasi e whaatula kono I nai le whaatautonga le whaasi lalo le wharie e ui na uma o na whaia iaisa na whaai unga e sori tula kono ma sori whaavae ua ave nei o se manatu o tu o le wha moe ma se vala au mai a tui le epa ma le isa RPP whaatasi ma le tulu ao e tutu whaatasi e toi whaalelei a le tula kono whaavae ua soro ia e le whaamisinonga o tālo sanga e pili. Sao noa tui le epa o le whaatautonga I le pare I e sori tula kono ma sori whaavae ma o I lea ua ngau luai le tula kono whaavae e Samoa. O le toi whaapo I lava o le whaavae I lona malusi anga sa iai ma le whaamamala mai na lei tangata
o le mea na whaia o le fina ngaro lau lunga o le lea o le RHRPP. Na ia whaopopo o le isi o nā tumalunga o le tamtanga i mai lea te nuu mai whako ai meise o le tauba lea ai o le ingoa le lei po le tau le lei o Samoa. O le whaai unga le wha masinonga e solo ia ma wha lea o ngā ia le wha tautonga le whaasi lalo o le parie o le whaai unga sa o le nana whaia ma wha tūla whanoina peitai o le whaai unga o le aso lua tonu o iulai ua matua i ova le soli tūla whano. O le wha lea o ngā ina o le whaai unga lea le wha masinonga maulunga e le wha masinonga o tāna sanga e pili ma tōpia sa o loa e le wha masinonga o le whainga mālo a le whās. O le pupulenga tila e pa o le mai tau mai le lalani ma le wha atawemu i a Samoa ma ia una i ai le atunu ua tatau o na toe wha fo'i le mamalu o Samoa i le mea sa iai ma ia tua i fo'i le wha masinonga o tāna sanga a pili i le solo ia o le whaavae ma o le la valea e te tau o na lātou whaapoia le whaavae i le tūlanga le lei sa iai mua. O lo masolomia e le whaatonosili o le matanga luenga o le soifua maloloina le ausa Dr. Take Naseri o le whaale tonu po o le le mamā o le suavai tau mapa o le mafuanga lea o le whamai o lo a piai tamaiti laiti i le tunu uawau i Samoa nei. O le whamai e whaingoina o le rotavirus ma e mafua mai le a pia o le suavai tau mapa o lo whaongaina e tau mamapai a e meise lava i whana witi. O le le mamā o vai tau mapa nei o na o le a pia o le suavai i ni vai ua whaale angaina i o o tangata mamanu. Na mata mai le lua vai aso taluai le alia li mai o ngase e ke sotai ma le rotavirus ma na aveai se sapo le su e New Zealand ma ua wha maonia mai ai a ungo le nei wha mai ma ua o atu i le teimi nei i le tusa ma le pāse kuru i la tau ua pia i le nei wha mai. O le tātou tarawhai o le poloka ina o le solo tāwane o le pile mu lea na whaatinoina le vanga whaapupai o le HRPP savai i le asatofi na te nei na mai tauina i seisi tūlanga le nuia i na ua poloka e nisi o le fioanga o salolonga le au le tele o le malo i le a fioanga. E sibia ma le se lau tāwale ma pua sa malanga atu a le HRPP i le awala i le ataiao a e o mai ai i salolonga ua poloka i se pamaa i le awala atoa. Sa mai tauina i koi i nisi o a fioanga i savai o lo langolangoina le vanga whaakupai le whaas le feo ai o tāwale i lunga o ana tele. A o le i amataina alo ia lea solo sa poloka i na po i nisi o tāwale a le atunu na nga iatu i le vaenga na whaapoto iai le solo a le HRPP ai le i amataina. O vaenga nei a na tā ua e se tasi o tamano i sapotu e le o manao e whaailoa lo na suafa o vaenga nei e maasani o na vaia i atunu e pule tutuina a lato upu whai o malo e o na taitai a o lea ua amata o na alia iane i Samoa nei i le teimi o le whainga malo e whaatuatua i lea tua Samoa o tasi a o peutanga i matai o salolongo ma taitai o le HRPP sa whaangoina po i le whaapapao ni la o malosi ai le iloa po wai na whaia lea tūlanga. O le porkalame a po le poloka ina o awala nei wai i na toe ni liu mai i salolonga le soro tāwale a o le io i sa sina le po ua ta ua sa no po sa uni le a pioanga e te na po i le whainga malanga le HRPP no sa tupu mai e iloa i se manatu e ono tu lai mai ai se te na inga malosi ma toe po i mai e iloa. Sa no le te tai o le HRPP o le lato malanga mo savai o se tie ngā tāwale i salatai te tai o le ua whaalia le fia pule i awala o le malo e tau o na tuu iai awala e te maranga iai sa o loto ia tangata Samoa ma turisi ia male mamalu lau tele o le atunu. Ia o nisi nao na i tala mo whai o na tuu whaatasia
ia ua fo'i le fa'afogafoga mai a le tatou atunu'u i lenei tula o le fiafi ia ae i ai le manatu tole afoa ia e ala fo'i le fa'atalanoaga a le fioga fo'i le teita'i o le ituagai le susuga ia tu le epasai le maliega oe ia ua tele nisi o tulaga fo'i sa mo'omi ai ia se fa'amamulamaga ia le sa sauno'i ai ia le fioga ia po le susuga ia tu i le epa i le fiafi nei ia mai o le tulaga lava lenā o lo iai pea ia le fa'amoemoe o le amaua pea le tatou fesoota'iga ia ma le teita'i fo'i o le vaega fa'auapai e le HRPP ia a o gasolo e fo'i nisi o fuafuaga i se feiloa'iga tele a le atunuu le ua sauno'i ai pe ona sauno'i ai tu le epa i le fiafi nei o se feiloa'iga tele o le atunuu ia o le a fa'ataunu'ina pe a faifai ia ae tau aofia le fono lea ua fa'apea mai ia atonu po o le masino se tema ia po ke topa pato atau aofia i le fono o le tatou atunuu ia ae o tananā mo lenei fiafi fa'atai le fa'afogafoga mai ia manuia lava ia taulumanga o lenei poipō ia ma lau fa'afoga ma le maemoa le tatou atunuu i le tatou pokalame i lenei fiafi ua fa'amalo lava tulai saunoa atanoa ua se talinga e fia whalongolongo i le saunoanga whaloalo a la uafionga i le lipule o le kōwhamo le tātou le tio lau loa i Samoa ia o lea ua manino fo'i a maenga uma pei ona e au ili lia maia ia tala i mea sa tutupu ma lo tutupu si o tātou atunu ia ma mea fo'i o le a tutupu i se taimi o momua ia maloa whawhitai i le whaingofie fo'i lau ngā luenga atanoa o le tau wawawina mai o tala fau ma tala moni ia ma tau wha popo a wāre whonga ina mai pe o nei ai le nei tū la fiafi mo le atuai le ngang whawhitai tele i lau fionga ia whawhisiri atuali atanoa i le tūlanga le i le mea fo'i le sa ia i le mele o le malanga le HRPP ngā lui savai le langa nga yei poloko o wala i ngā i sale longa ia ma le la au malosi fo le sa fa pa o yei morianga o ia vaenga o fai wai ngā ke sira fia tanoa pe fa pa le fa ngā ai reiso ngā a wala fo ilia te tau ngā mafua i ngā fai le me wala o sira fia umane kungu e rei se mea ngā lenga whapāfua le whapea o whalalo se mangu poras me whapea ngā. O le mea lea iai o longa walang whapā o le waenga i a le HRPP ia malonga lua. Ia o le poloka le awala o awala le malonga ke si lo fia atanoa. E reira se kangaka e eisanga i a kakau e poloka i le awala. Ia o mea uma whapea. Ia e ka moria uma i kula fongo. O ia ni morianga o whaipele ai atanoa. I le teimiri nei sa ave le whaafsiri e tātou porkalame i le fionga po i le komisina o reo ki ta iane ia e le i maua mai se whamtalanga mai le komisina o reo o le mea manino ale tūlanga le nai pe o na sauno ia putiaro le nei tūla o le fiafi ia i le vaenga le awa le sa mai ta wina i le aso ia o leo ia sa anga ia tu i le vivesi lea ia na tūlei mai. Ia o lai pisi la tau ia tau wa ai ia le tūlanga hoi lele o le fite na inga le sa pai i lungo nisi o fionga ia na te ona sa no ai ia le fionga po ia sunga ia tu e pa ia na o si na i vaenga iti o le fionga salo longa le sa tau pai e patino ia le tūlanga le o le polokaina o awala ia na hoi la sa iei ma rinto mai ta i leo i tau papi le muina o le vaenga lea ia o te masalo o se teinu le nei vai ia so na maua mai lea o se pamtalanga mai le komisina o leo ia po le mea ua ngai hoi lele ea hoi awa o le mea manino e te tau ia ona sa i mautu e leo ia le vaenga lea ia ma whaia mōrianga tangata ia na whapapa ia po ia whanai le tae ao
ia ua e a ko ele fai mo pia le ko le tulanga le tele ia a mo mai se tali mai le fio mai le komsina ia por al tulanga o ia le vaenga le na wa le ko sa mo ko ia le sunga ia tula e pa ia o mai le tulanga ko le o le lawlessness o le me ho le wo mo le se tula ko ko pula tangata ia ilana me ai ia e pe o le vaenga le na le sa nga ia tu sai ko ma lo kisi pa wa le tulanga ko le putialo nei te pa tai ai vetua ia e mo ia po ina tulai mai ia fa le tonu ile ta ao ma le aso ia pe ta ia na mai a tua ia po ina au tomo fai po ia tupu mai e ole fio ang salulonga ia ui fo ina wa iai ia o kela mona ia wa manulu fo ia to au i tonu o kioa ia wa ia isi fo ina le o lo ia isi o matai tai o lo wa mai e lango le vai no fa ko fai el fast ia lo ia isi o lo wa mai fo ina le e lango ia le tulango le sa o tonga mai fa te kalasi tu tonu le tato no ia peta ia ina le manuia ia tulanga sa ali mai le tai au ia fa tai ai le lofo le tua ia mai wa ma file mua ko le naso ia ma ina wa fai sto ia e tu tani mai do ia le sorta vale le na ko ina wa ia ai ona ala sau sila atanoa i le tulanga fo i lea ua to e tatala i le tato maketi sabalalo ia sa la sau sila ia i o le ase tulanga o iai e to tele nisi na awai atu ia i whataunga o le asapi o aso momua pe o iese suin ia e ke lolo e leo ole tai ona lila sa ia tana tana lila wan tala na tala le ia po le maketi o ia le tai ona lila ia tal se pulu mata ona talai pare lo pare ainga ma ko ma vaenga umala va fatena ia o te langona o te masalo fa to a moa ia le tonu le to po ile vaenga lea ia te a lua pe tonu vai aso talu to a mata wawa tele tangata o masani vaenga fu le o fa ia fa tau ia fe fiosto na fa ia fa tau ia fe fiosto na ia na malolo ale ta o sa ta pena sauni le sauni ta po ingole aso sa ia o te langona ia le ta ona le la ia o le o te langona wa foi o faisinga o tu eli ia se talau i le mo mai le vaenga le na a wa pa wale ia tangata ia sa tal no fo ia o le vaenga fo le o le au fai vale fa tau la to wi ama la to pingota ia fo i le maketi ia so sa ia o la fia la to mo mai se pa mama avenga mo la to ia oisi ala o mai le uma na ia le o ia le a wa ko ia wa ta pena uma ne fa ta uma ia le uma fa pena ile stonai ia ona ta pena lo le sa o lo ile a ko ile susa so I think o le table nei la o fo tialo I think it's just too early now you know for ile matau pulena ia te mona o atu le vai aso leo le asaugi o mo atu se tali au pula ia o lo ia ile tulanga o ke fata o inga le o amata nei ona tu e fata o inga i taia o so sa fa fele asale nei o tamai ata to Samoa i ekalesia ia sa ole so sa vai nei o tamai ia ole moli maua ia ele aia mase o te lamona ele aia mase kalesia po o se parsa ele i pa manuina ia o fainga mea rofa ia wale le so sa o tama
ia e pe ona whaamanatuinga i le apo i le nei aso i le apo i tātou tunu. Pea ona o whai atu mua fo'i, o le tūlanga lea nei, ia wā tātou tilo nei fo'i lele i whātaunga o ia tātou whaamanatu nei i aso rai tina. Ea ma tātou ai le songa hua, aso lua, stofia, so leile, aso nai, o nai vevesi la vai le whainga whātaunga. Ia, a ona nafila ta matu tala noa i nā i le maketi manisi po i o i rātou po i o au aveta vale ia o i nā i le i nisi o tamā ia sa e wale ta ea o mo se mea ropa ia mea ropa i e pēr kua ki ngā i e pa me se mo se kupeanga mo leo se mea ropa ia mea ropa fiu whakali lea e whakali ho lele te mo mai sina se le ni mai papo ia ona pai leo se pataunga mo tama au e pea lo winga lo tala ia awa ao ai le sotina ia e ave umale se lau pasene i le sotina ai ora le sotima ia paleia mo wa po ile se o tala le ana to ina a bo se pa mo to ina ile a bo ile mo le sotama ia masina mea ai po se tau mawha le lei mo le sa ai i wa lava le na o tala it's like ele expecting you know the expectation of tamala to o le ala mo le mea ua maua ia whaketai mavi ia i le lopo le tua ua whakena hoia uia you know ele is expectation ho le you know o le ai me la mo peta ia o mai fo te o matua le ia ko mana ia me ropa na ko mai ne ia sona leila ole fianga la na le sa ia i le fianga la na sa ia le ia so mo ia ko i wa pegetale le ako i le tomao ainga o le tato tunu i le nei teimi ia peita ia ne ia olai po lau le mua le va lai lua le va ke ho na sa ro ia le sunga ia tu le epa ia ro le o le teimi le se puntasi masina o e mafai ona oka ai o loa o mea ai o aroa paupale le tato tunu ia se puntasi masina e mafai ai ona whātau uma ia pōpuanga i le tupe teu po le se le nivo le malo le sa teuina e teuina na tupe ho le whaanganga mai mo teni whaingata ia i le tamau a ina o le tātou utulu ia o le tūlanga la le na ia mai mo ia ai o lo wa ia pea ia rau i le māteti puo pa e le anga jele le tau mapa i le tātou utulu tūlanga na le o iai po le tutonua o le tātou tilo. Le hoi lana maua atu i le saunanga le sunga ia atu i le epa i le pēpine. Ia mea umana sa tāwhena ma saungi ai ia le lana pai ngā māloa o tūla i mai. Le arau o mai nei tei ia o lava pēa. Ia le paasoa i se puru tasi masina o le tausanga. O lono winganto i tiki a atoa le tausanga. Ia o tātou o lua ia vapea. Ia ele ea ma se mea o pu fa le to pe vo sa no ia le sunga ia tu e pa ia pe le tulanga na le sa ia le nei aso i le fa ta mo e nga foi per sa maninga o le so sa ta ba ia le uma le sa ta o tina ia le uma tu nga le la ma le so sa o ai foi o ta ba ia ka la le fa ta tali le sa o to mai le sa ta mai le wa ga ma fa nga solo mai ia po o le tūlanga le nā lea ua o le o iai e māneia pile mu e lea ia se pa o vale po i le tātou tunu mo ia o loo pa le tonua ia upu pai o le tātou tunu ia o loo manuia mea uma i le lopa ma le angle le o le tua o le tūlanga le nā lea tate e nofo a ka ita ia mo ta mita paia e le tua mita le mua nea ia ma le whaakai i le tua o lana tau singa i lo nā tunu o Samoa ia le lava o pile muai
ia le tātou tunu ia e vi ai lona lopa ma lona ngalei la o fionga putia tole fo ole mea nea le inga fia le pa ia ma le mamalu o le tunu o i fafu e fa longo i tala ia mai i atanoa ma langa le kio onga o le ko kuliloa aku fesidi ai au mai fa manga mo kwale le ia e le pe o isi au vaenga ko kuliloa ku fesidi wa esel me o le do al menea me fa fitai ia i le fa mai atanoa o fua fa e langa le atunu e mo kwa kele le masalo umal kausanga ngai o o longo winga io ka ko ia Samoa se ma wala fa di fuka mo ia o lau au a mea e on me le leida ko se me fa pop o nga kai fale fo ka ko e kama o ainga e le nga kai fale fo e fa pe o ku ngi e malulu le fenga ko fu ai pe nga ia nga le o fa ngo ka ia so o longo e le ma ki va Samoa ai fa kai atano ia ma ko dia e no fio na lo se futiar ai calo il vai so ako ko ai calo le se vai aso ma singo e ai calo ai luau ai miki anga ma il me mo ia e ke si le fia fori ko le fo ia alu calo ia fai faus ia sui fo ka mafa ia alu faus ia o fai mo me fo ia o fa papa ke le mo o kia Samoa e fa ali diwa ia me ia o le afo ia le fa e le anga le tu ale sa ngoa ia kule ole urpo papa kalo o me umanga umal vai aso ia me e ke ma ke kawa ka ma fa me ai pale le melanga ka u vai ke le melanga sa ngoi kule ole bang via la kele le ku le papo po me atanoa e se fu kasi masinga ole a se me makuia e kupu la langi ai poloka ia le la vai lava so fu ala tu kako ia pa popo lo bakalo ban au wa ale su kasi masinga le ai kalo ai lu au e ke ma e pingela pe fio Samoa po au fu ka ai kalo ka me roka la po ava pe ia mai maka ma ia ai nasi ai la i pe ka ke ma ia Samoa wa ka fai la fumoa pe la tua ia me ai la ngai o fa kasi me kalo ma le ngore ki nga o ka dinga mai kalo fa ia o me ngai ma wa suka ia ala mo ko foi o le kalo ia ma me nga mo me ingai pero nga mai tok patu ia balo haftai ai atano atano ia sano le bona mi do te se facility lava te lo mo ko fia lava ngo facility ku la e palmeria e do mam mai ko ke le ka ko ile kula fongo le po le ale un ke ngofo ngai Australia po New Zealand po America anga le ai le chapipi fa anga fa pe le ba anga le fa pe ngai ka kia ko linga fongo avutia na na sa ye kula fongo nga sa mangi sa ye sa wa ye ko ngo ka ko esfulu no local sanga ke ko SM sa mo ai mo foi ya okile me le na kelen ke ia kula e pa mai chapipi ka fa fe kai ole anga no me sa fai de lei i fongo le la wa anu ko la kulis speciali le speciali futialo il lissimo menga ai ko fa no ma foi e kula pa o langa afia e lusi kala fa lei o ngo ye foi me ko kup e ko eskuia ka fangua ko ka fangua na ka ki ia vive si media se ko kala ngo media o media lenga na campaign le fast fa pe wa fa inga ka fangua fa mu futialo ki lo pela makua sa ma kwa ma lo share campaign on vanga dia wa fa inga le mo ko ya ko le ku e pongi au ngai ma budu ka fangua ale fa ko fa no ngo foi fa mai o la ve sa ngole bu ka fangua le no mo li mau e ku de pa ngai be sili ya la boaku do ka kala mai le sa o me ia ele au ngai me vinga le va pe ka ko ke kala ngoa fa pe fiere dei solo ma fiere dei solo le ai kala ngoa me sa o la sa ngole bu ka fangua ilalo ku de pa man fa nga fa fa le chapipi o ku de pa fa mal la ko va nga suia ku la fongo le po le ale umi ke ngo foi fa fo
la la ia o fangua a ho silinga nga le anga le JPP kanga kai fa a sa kanga la ko kilo sisiku kilo mama pe le ane le anga o le kanga ka le anga o le va kilo i enko uma ia e le va penga le oso la va ka ko mi apa i mapai e mo so le le kanga ka mer kanga so le le me ia fa ia le kanga ka mer kanga o le an ku la o le kanga le fa sa mo ku le pa o me ngai sa o nga le ka skor sipi fa kala le fai ngai mena le ka ko wa di o ie ko ngal moto sa mo vinga le tua ka ko kala ngore fea ya le se si fa pe kala ngo ku de o le pe ya ngo fa ya pe le sa ngo finga le futial fa fu malo le tulu e le ka dia ye kia po ai pa ki e ka dia ye kia po ka ka malanga nga kau dia kia ka ka malanga nga ma le pa ki ma la ko nga ya le yo o ka fam kalanga me ka ko vo ele mena ka ko fa vale se fai mai wa o ia fa ngua fa da ngua de fia pa loka se ma ko ke do le ku anu ko fai mai ola mangu fa ngua fa da ngu longo vinga o me mangi per campaign mo pa loka ai mo fo da ka le ia ma se me yo de nang o fia ko ngai nang ba ko de fisili de sunga ko de pa se fa mamna mamena me de la mo kwa mangingole o ka ko fa ngua fa da ngu le malu falle il lalo ka inga ko le pa man HPP fo kere po fel pa ki ke fie yai pa wa me la man karosia yo mai de pa ki we ngel fas ya man yo langa leo ko vai ngai de ka ki me ka de va ke nga malu fa ngo sa mo de la ko ka kala me fas o la man na me ngai me ni de fa di mai dunga e se fa de fu de ku fa de fu na pa loka o ala na ko me la o campaign disparo ka la sa le wo lo ko la ko me yang fai ana me na ka kala mai me na nga ren sa ko pa e de va de ya ku yo kide ke ismo me fu ka ko wo pe le point ka ko wo me la la no fi sa o ya ku le pa la no kasi ngai me sin ka wa pe yo ma ko ainga pe yo lo ainga wa fu ki alo ang va pe o le fast fu ko sanga kan ko e se ma sa mo no de yo fa mo ya mo mai ba lo fa le mang ia ngai la ko fa sa mo la ke la ko sa mo e si dia pe o ngo ba lu pu ko mo ro boka fa sa mo ya anga va pe la e ku la fu ko ainga pa pe ngai ke la ku ngo fa le se kanga ka e ro fa po ro boka dana la nga si din ka we ke un men ka ko kala ngo mer sunga ko de pa se ka ko kala ngo e me ama kala ngo e de no venga le e di va pe ke sa si lo le anga a ko ngo venga le a fa pe ese sa si ko de pa va nga mre ku ka ko kala ngo de le la ko fa pa bok pa wala ko fa sa o le mengi ko fa foi le cha pipi ko ka ko umba ko fa foi le cha pipi ko wa ku lo ko kongu le i o ku sa pa lo ka ko foi le ku ia fa lo lo vanga ne mo campaign nang po a me ia fa e kupe la nga le o mar kemingi o le fa ali na vo lo vanga nga sa i le me sa fa e me i o ya fa ta fa la nga e de ku mama inga ya o fa msinga le la nga fa msinga le futia o le la be e me umangi le mo de nga kai sui pa lo ka ade wa fi e mar fa va da ku dan me no wa fa inga fa va da ku ai ai la se si pa inga ka di mai ai sia le menga le mai di unga le das palele as kofi malele la marul maro tanoa as kofi malele la marul maro u se fongo as palele le mai di unga o fe sil kele la pen pai se sin kali me ai sia menga le mai di unga ya as palele a mawale mafu anga wale mai di unga as palele mai le se se le me lo mo mal keming ei wo besi da ku mo e mo fo da ka wo fika ngai ka ka ma fu me das palele le o ke ka u das palele le das palele polisa o le das palele na ma le pe fa va sa mo le a mai e finga le kai pe mo vai da a fa per vai da au le e misi lo das palele le mai le vai da au le foi lo kui e ke ok yo e ko mai le va la au vai ok e ko fai fo me le sko ngai aso sa aso ngo fua fa kau ko bomba ngoki ana spalele yo e al fasidi nga de la fasidi mai ka ka la menga le sa le ma marol e fai la nga benga ma fu esia
La men ko kenso ai le foi le malelenga la malo. E ma fu ma das falele. Ole mai le cari das falele. Ko kenso. Vai dal se. A fia la ka ko wi fa mai ole men ko kenso ai. Al fesili ole fingalo le moto sa mo vi le tua. La men le mai das falele. Yo, la men le mai das falele. O ai la mo atano, o ai la mo se. Ola mo malo. Pol fam sinonga. Si kali mele le di okang ho. Ya, kali mele atano. Oi se. Ya tu la fo wai. Ole ai pe ame sa no, o tanto manam la mo umere sequence o le apoi le na mandele le au malo ile asko. Au tali ai le fa ingol fam sinonga. Oro ile asko le fai le umar fam sinonga. Toe sa mo loa a mai ko malilenga le au malo e fa le au ngai nai ia na malilenga le a matuile ile aso to o malam mai la le sequence na o le aso toki me fa ir malilenga le au malo aso fa rele le na tu e fa ia le fa ai mo fa msino pe ta ia o la tu la con tu a poi tu le la tu fa ai o lona ia ile aso na i a mai loa ona o le mautonu le ao malo au mai ai loa e le ao malo e fa le ao ngai na lana malilenga le ana mai le sotoki ai peita ia a mai le malilenga na le ao malo e fa le ao ngai na o so lo le fa masinonga a fa ma fa mai leila o le la fa o ngal malilenga le ana fa ele ao malo i le sotoki e fai e fa te tonga le na fai ya na we fesili mai o lo tali na ia ma ole sequence o le naso lo ngombe le no fai le tutte le al malo le fai le tutte fa msino do fai le tutte le al malo e ave tuona na ya la mare le la mai ya fai e lo mai fai ma le ale mai lo mal fai ale fams no io la tali la o te marama uile le fa so longa le sequence of events le na o le o ta tu o nei le fa le ton le o ia tai pasa o mai ko le te ase se ai o sequence na le na fa ga solo le me to le ko te nei sa ya pe tu langan na le la o tani me atano yo o le falele pongsa le atunu le falele le te fai ngoinga o le falele le na male pe fa vai ya ke le no la polea si fa punga power fa punga wa male pe fa vai le falele ai sia o i nga ma fu ai o nga se ya ku ma ke do benge o le kama fai ka fix le falele le le la wa fa le nga inga le fa male le nga le malo enga ia le sko ngai essa sa ko soli foi fa msingonga ko fai fa kope foi si mele i ka mo fai nga mele aso ngo fua la menga le afio mai fa msingo si le fai le fa ka konga la menga le afio mai la nga ia le ko konga fa vai ka ngo afio mai la mo nem fai nga fai o fisi ke le nga o ko o mana le ke e mele o e kali fisi nga la menga le sa si che de so la menga le sa voi ele fa loro ko mu sa ula pa fa pe la sa o ngai na mo le sa a sa ngale le apidi le fa ka dia e ma lo le cha pipi e ma lo le cha pipi yo o le mo ki ngola vai le futialo na maka mai la lo ka no ya professor Fualo yo la mo e ave lo fa ko kwanga ya professor Fualo o tau tua pati ana lo ke kilo aku ile vale fast ma le HPP e sa le la ma lo ke HPP ma lo sha la nga mai le unga e ongo mo fo anga mai le unga nga las falele le se pista te kau i le fa di maso le finga mai e le sa nga ke finga o fa di maso ale le mamma las falele e ke fi we fa alu nga ki le fe kau yo lo ko kala pe le na lo fa ma me mo to sa mo vingo le tu fa mai la me le sa le marul malo e fa ko ko la me o fa su di maso le con fa vai o me le con fa vai me go fa vai si le ai fa le mamma le las falele pe sil yo aka ko vola vesu e la wal paipa o le as falele o nga
nga makua I longa e le sasi o whamsingonga. Sasi la spalele. Paua lako whamamanga ngā mai, se I aisa kemi. Oi, no minga abako ala oki le mai, a whamere vai la au lesi mai aso. E mai woki. Ana woki. O lisi ngonga ma lepe woki. Le no whinga kai a whia menga wani malo. Pe yan me finga no ma ya kale per fai ko oi kong o lo kai fai ko me ya ui fa lei bro fai ko se mai kale per fai ko ya fa lei de si ko o mai fa de ko kong ya ele o mai ya le va ele ke fa pe ku de pa le wa makanga ku la me ku de pa e fai do mai de si awala sa mo ai ya ale lang ofsiri o le si awala me ku de pa ya la boka ko do la wala e fai o le koe whafo i o sui in HRPP kong, fo le ala mea koe fo i le ama maru ko kong, nei ia mas whaikara wala lea. Te a loko i rea kuhu o koe whasaan whaavai. E ni se whaavai ngā ola vai ngā, e ni se whaavai whamsingonga, o whaavai a kako, e a whia ma kako. Puti alo, ale whaian me lea, ka ke o me se kemi Ia e laki pēr kako whio lau koe saa kako whaavai. Sa lo ka ke mai le sa o whaavai pēr whainga le. Ka ngai le whakoku. O ka whakoku. Nga lea mai whingo whie. Nga tā lokai ko kongo le HRPP, umar keis. Kukusa, poe o mai loi kua rea kungu. Ia mai mau pēr whapea kau ke pāloka ku i he. E le whapea kau pāloka. E ke whamamna mai ka ngaka. Whaini me sao. O le mai ngā le mau i kākou. Mai mau pēr kako pāloka. E ke kaliki ngā inga whikeru sa mo ka pāloka. E ke viri kau a inga. Ia sao le whaavai. Ka kia yellow fast ngai ai. Malo fia mika I le fast. Ka kia. A vai de mele koe pasa alfa vai. Yoi, a vai pa loka koe malo mal fast. O sa alfa vai. A vai pa loka malo mal HRPP. Sa alfa vai. Al ke mi ngai da. O ke le fiado se fa, ke le fiado da lo se fa malo mal. Fiado se fa malo a koko fikia. Le le kuru wa. Yoi. Mau mata no ma ke fio fa malo. Ata no la fa malo ma ke fiado vai. Ore, pa manu le miutun. Pa manu le miutun. Ma no. Ya, ore misalon va yaso le. Ona ka ko o ko le loko. Pe yanga fa ku dungo ka ko fasalanga. Fai e ke lo e ke le fie ka ko pokalame. Ya, a fa pe e ke lo e ke fai ki o ka ko pokalame. Mai fa le lo ko meni fa lo. Le pe ova mas te furu kangaka. Le mo pe se ngi po. Yo. E di mga mia ni ka ko kan ngoa mangi negative. Ele bawa I ne mele ke mga wai. Yo. Mai le mo foi iso vi inga. Oli vi inga le to le so ko mo le ka ko pokalame. Fai me sa. Ya. Fai me sa. E gire ke to so le ku mai. Paul me yai. Fai me sa. Lo wo ka ko wo le nga finga le. La wo don me sa. Ai wo ka ko finga le fa pe oi ka inga. Oi ka inga, langa e mai fo le aka. Ya, e koe sana mo muli. Pe menga le ke mafo i na ka kalongo I mo. A si ka ko le menga mafo inga fia malisunga tu le pa ndunga ka ko pokalame. Kuri pen le. A le wa fa fonga I le tu. Ya, le. I sa wanga ku le pa. Ya e fu fo le la ku ia I wa ka ke le ro ku le ku po fer me la ia. Pa wan mea lau whaafonga mai me siri fonga wa e saungo I me lea I la waenga ia lea e whaasau. Ia masalonga wa e avesea li si waenga ngā lea. E avesea e o lea kalongo mai la ko I lungo le vale ma le vale ma le menga. E di makango fia la e o kei lava ia. E le makango fia ma maro le kungu le whaasoa I lunga. O le ke whaaloalo I whaasoa. A whaasoa mai lava ke au le fast. Whaasoa sa o mai le point. Ioi. Le ia se mo ia al mele o le se upu pe a fa so foi le uso kanga kai dunga fa so pe o le se kanga ka le fa so mai al menga le pe ko ina ia finali picture I le menga ma fu ai nga ka ko kalongo ma sunga to le palaso ge ia se ki kinga ina lo ia me fa la ku ma ki kinga ina lo me ia o le mele na ka ke vai ngai o le mau fa sa longa ina se mo ia o ia ma lo fifidinga a leo ko kalongo aku a fai ko ki do ka di mai po le mai mo le mede unga fam sunga das palele I mai mal ke me ke fisidi me pe sia me o fa ma va ele la malo pe sia me wa a esen mal lenga la ma fuanga be esen mal lenga la malo unga mo le mede unga das palele mana mai a tano
Tuna tonuana na, tuna tonuana na pio ne sa no tuna po. Ya, ele se me. Ole me sidi ngan ka o ni po. Mali. O ka ko ka ngua male tama fo ya sunga ya tu lepa. Ya ole wa fa la ni tato. Ole pes lida. Ole ka si. Ya. O ko inga musu ke le didi. Ele ai ole me na manga sa. Ele nga lau ke loa ele ya si lida kusam ko epa. Ya. Avele taito ngai. Ya, ma avele fa mo yang ka ka ka. Ia, la se me ko finga ko. Le se me ka ko fa ka di mo le va yasole. Ka ko ka ngo me le fiona professor de escola e ka ma inga. Ya, ai ese me ka pule ka ka ngo me le sunga ya tu le. Le so sa. Te amora nga mo. E ka ko ka ngo ida ma ide ko punge. Ya. Na ngo ke le la fa ina fo yo ka yo tau tua. I ma me ale o fa msimo. E fiu lava na mau ka ngaka e ko mengi ma fa apea mai e oia pule la ma malu pule la o finale kasi ar karal mo to vi inga fa sa oras fa le am fain ko fa sa o o la fa sa o mai et mit mai po le ala me ko a fa yeli ro fa msingonga kali de media mala ko mai e fa mai po le mo ngau fa ya a ko le lo kali ma ko le lo foi kali ko fisi ma ngira de kali mo mo ko yo a ko kali mai dan ma fu anga ngale mai eli ngodas fa le ia fa ma ko kali ko lo pe sa me ngat ese ko le malenga la maru pe o fa ngo finga ia le atano pe se me fi sa no atano ia ma lo ma fa tai le o dai e tu mata ia tuai sa no ngole Prenei ti la upionga to le po ia mala upionga ka dialo ia vai mania o le mania o putu sa ai ta to te mana o mia ia le mea tonu man mea sa o na tu ia ona tato mafu pau le ia i na to fai tato fai uma vai ole mea po i le a hui le te ona sa mo ko i tu le pai ge i le te nei fai uma fai ale famusinonga o le la to wana interpretation o le tula kono pa vai o le interpretation na ia a fionga ia po i famusino a ne lo ia le tele mana ku tato tunu ia ta ilo ia no no pana ui poa uia e tasiari me leu te tantonu iai ia no te tantonu a uia e a ko mo fa longo iai ia o le ao o le malo e pule le ao le malo e tu tasi le a ko i tonu o le tato tunu ia a le la ua o ese nei la ua le mo fa longo ni pe ko la ba tu ko tato telefone le pietini e ese fa inga ele ele judiciary ia por famosinonga le a pia ia le fionga famosino sidi ia matama kai famosino le na pai ele pai e pe ese me le tanto buena tu mano la tu manatu le la tu manatu le e au mai voi le o le tofinga o le ao le mago o le tofinga o se au ma aere o se pule fa man ai o le kalto lunga le o na tato o le fu tato ia ma tama ma nai tama na tu fa tasi le tu no e fausia le tato fa vai ia le tato ke ilo ma tu o li ia o le pule manuali ma fai pule sa to tele ai ma loto i le tu fantasia o le ako i o le tatou tulapono fa'avai ia ma tatou te iloa foi la o foi o le Samoa lua piongo foi o le Samoa tatou te iloa o le manatu maualuga o le tatou o le tatou amanuu ma le tatou fa'asamoa o le tatou amanuu foi ma le tatou fa'asamoa tatou te tilo i luga o tama ai tama ai ngala le no foi mai le i le ako i
i le ao le malo le tātou o tino. O le tātou whanā tali tununga. You know, wa ave uma iai, ia le mamalu, ia le mamalu e tupu matamari i sa iai le nate, i le whaingo le tātou kula pono whawai. E wa ave uma mamalu i le sunga ia mani toa, o le fionga ia kua tamasese. Ia ai le nate le na, ia o le fionga ia mataafa, paumuina. E pēna o lata la nā whauinga, o taiturunga o tō ina ne nei sa iai ne nā vaite, o le taiturunga o wa atoa iai i tama ai, ia le mamalu o le tātou o tunu. A le pēna tāla ne lewe, le ala wa esa le interpretation lewe iai nei, humai, e le eiso na manusianga. E le eisa manusianga o le ao le malo o iai. E le o iai so na manusianga. Na le paua ne ia na saua e whamanuma. Ai riso na manusianga. Ta te whai eise tonga. E o le mea nai e taria na tāna e au ia le vaenga na. Tana mai ai lota lai tiki o le mea le na sa uloa mai a. Tātou talai le ka vāo i lo grandfather. Tau talai ia le ako ia lo grandmother. Tau talai ia matua. Ai o le la o tu la I mai nei la le ho le fam sinonga le we. E se la le la to viua nga ile haole. Ile haole malo. I atu no I fako. I veia. Oi e ma tau kia pasala mai o I tanata ho le la to ke tau mo fai suina pe ave pa malos. Ia se tanto numa o tanata ua lepa o nai. Ia, o lau ngā manatu ia ile tāu pule tau ni tātou tala noa ile nei a fiafi. Mai, ia au ala ia tole a kua maputi a. Au a lepo e lofe mai isi, i lo mane pia se pa vai, ile ea se ula e oke ia. Ia no. Ia, ia au a ia. O le e ilo tentu, o ia pa vai o tātou tunu. Wa iai ia influences le wa sau mai pa wo iai ma wo male pe pa vai o tātou o a foi ana le male pe pa vai o tātou tu pa pe nei a wo usu le ya foi pono le tātou tu pa nei wa nga il marola tu le ya amalo me le cha pipi ma nei you know tu le me la tu si tau vinga le malo amalo fo ia le SNDP le a ko ia malo mai ko ia pas panai you know tu mali dia pa tasi o mai ia ai langa la le ta to te loa you know ai ma ku anga I tu le wa o ia le fa vai o le ta to ia no te fa no ala mai pa wa no le o le ta to te talo pe ia pe fi de mo le tu ai I lungo le ta to no ai mo mai ma se awal e ma fai ona tu e po ia ma tu e fa fo te ko on sa no ia le tai o le tu kai le suma ia tu le fa ia no e tu e fa fo ia le fa vai le mea ia tu e fa fo ia tu ma lo si o le a fo o le ma si anga le o le ma lo ia ai le o le ina fa upunga le io no ia wana o se pure fa man I mo ta to no ai e o isanga te a ho e se mana tu ho e ta tuare ia ma se ia la o malo I ne fa pe ni pio mena le ta te fa no ai te ia on sa ilo fa no atano ke kia o ke mi ke fia ia o te tonu e lewa manino ni tulanga lea tato talitari ia me se foi ma sa por vai asolea la to pala dia foi le sunga ia to le porta te si se va no ta to te no mo lo fia mau la va ta to le sa onga nei me a le wa tu sta to fa so ai le lo ta di po le me ngale o mai fam singonga e mai le unga des falele o ke le lo foi kali pe sia me nga mafuai o nga le ko ave kual ma le lenga le malu no winga la ka ke fo ia ai le lo kali fisi di mo ke le lo foi kali fisi lo mo io se io o lava nga sa o le mafuanga nga mafuai o nga
o ngale mai le unga le aso wa le ko ke do o me wole mai le unga le o ngale ye me la ma fuai da ko do umanga me e fa ngai fa ku nga ka wo ka ngaka ye ke do le ya fu tiaro le wingo le me la ngale mai le unga le ia feio le me le wa anga mai le unga le ele feio le me le pisa ngai wole mai lo le unga le la feio fa msingonga ai sia o le wala ko fa ngal male lenga le au mamarul malu ai le fa nga inga le si male lenga le kenso aisha ma fu amana le mai le unga le spalele o le unga le spalele e ku kusa i pa ki e lua ongo e ku kusa ai e le ke ina ngai sunga ya tu lepa e ku kusa ai oi mo besea le point le kasi oi mo besea o le fa masingonga inga wale mai la ko i unga le so ko sa pe fai mai mal fa upunga no martiu siu sa wa martiu siu ia usu fongo le piku waso o le mea la vai kasi ia ananga lo sa ngai le unga e sa fai mai e le fa ngai ngu fo le kasi sei umma fai nga palok ia la ma pela e le mai la ngu fo le kasi e sei umma fai nga paloka e o la songa fua a fia mai la malo kilo aku e do kusa male unga o le fai mai e lua lima e le lua ongo sili la malo o fea le singo fua a mai ia ale a mai ala ko foi fai paloka tanga waka ofi le famsingonga le singo fua it makes sense ana me le is fai ka wa kele ngai mau langa maka upuma laude de ngai o ya fia me lau ya kula epa lau mai vai ngafau fai kanu ele sasio das palele o ke fai ngoanga das palele le o le palele polisa o i nga mamma ko fa vai ka ko e ke fi wala ke karo mai futia le ke au o le ameng le fai media fa sa o mo media ini ai ke le o kalo ko le ameng le fai ai se kan fa ka ele va pe ko kalo ngo fa pe e sa ngo mai se kan fa ka wa ia ile me fo ile ngo fa ya ko ya na maka o le malo la ia pawa a sa ngo mai le malo me fai o me ngai fai pe ia le me ngai le sa o fai ya ko ia ia makanga ia pe kai ia lai le o malo ia pule ku nga inga langa mal lenga me fai ia se o fai ya ko la mangua la i be le la ia le o malo le pawa le ke kala mai no ki ala spalele las spalele ne ngo ki pawa e ke vai mai la pe ke sa me fufu tialo ola yai le pau le malo i la yai anga oki le spalele le le winga la ukala e ai le yo o mai da i le spalele ai mo i si meanga a malele mai ala nga fionga i le me fai halulo o wol ko fa kalifu wa e le polisi se pule ala malo ia me pe e kau ku ngai fu le malo mai ia le la ko solo ia le male ia la fa alinga le fa ia ia le si ko ku le amra pe ia fa penga o au ia maulunga lo mafofau i le malo si le au malo me ke finga mai ngi das folidi ia e mongi fo le ngakula ia e le si ka va ko mangua le ke lunga le enko le o le spalele me de sa ngome anga malele mai la malo e fa ka ko edi o le spalele i lungo le pula la malo i ko fa di maso nge em fa fai a fa la edi a ko fo o le spalele ka mai mo fo le pe fa la malo i luma mai edi a ko mo fo o ku a ko le spalele e finga le fa ka mo le fa mo de langa do a ko mo fo o menga nan ko ti dei a me uma langa lo a vele e finga le fast fa mai e kaunga limang fo na la ke pe ak ngai e lai malo si ang malo e kalo le fongo e le a ko le fa di maso o le na ye le malo si ang a fa la vela e le a ko fo le la fa le la e ka kaunga a ko fo le play ia o la fa le kaunga a ko fo le la o le fa le la u le unga as ko ngai kango lor ko inga ko e este menanga mare lenga langa le a ko o le meanga ia ka ko ki fa penga ari ko fa ia le ia o la me la o
le se me paul me ka ko fama vai de ku ai fa ka kia fa pere ka ko mede nanga loki de ki ngalo ma fo fa i de kede o kamaka o songa ka la fo fa makala ai le fai mo modas fa le o i ma fo ko me le vesi ngai sa o ya ai le o fa pe ia lang fai ali ko fo o la se fai sa tala i atano ya le atano wa masala fo wa vela fo il fala ma wa ke kalikong wa le wa masal po la ka suka singa po ke fo ya le la ba ke fa muli mai ya o le ka ko fa so la vai lungo ngi ta po lo ya ke masalo ye ka ko ele mo ya ka ko se kong o le kong wa ye mo wa pe o me fa me ko ni apa e ko fo ya fa nga palo ya o sa fo nga la ko wa fa ya kong ka kula ko ia nga fa malam nama ka ku kufa ia o fo ingi ia se de maria i se ka ia ka ko kal ngo pe me le me manguia ia se ta tu nu ia ai mo ko nga fa tai kala ngi aso ta no ale lo ala o fio nga ka fa malam nama mai ia ma sa no mai fo i kal fo se ta tu nu ia e foi mafsili fa yatu ia le ate fa mamla mai ia fa tele mo tato telefon ai me se foi le tato fedo inga male ta ia le vang fai o le sunga ia tu le e pe ne fiafi wa le se me fai e proclama ia pa na le ai foi ia la o fionga le nai tu le vai o lo o to fe so ta inga male ta ia le vang fai o le HRPP na mafuai o le tupu le fiafi le nei ia ia lava mea uma e le se tau le tau ia fo ini upo ia lo ma au mo lo mirusia e me se fo ilo wafu le lingi i le whaatino i no nenga alwenga uma pa wale ta talo le maoto le o Samoa vi ingo le tua ia lo whangia le tua ia whaafuolo pelo soifua fua i le malosi i le o fionga wati ute mfe au mga alwenga o whianga iai le ngata i le tātou company o le kou Samoa ia e whapeo fo i o tiuta whale e kalesia ia ai le nea fiafi ia manuia tele malolonga le nei pō al whai mai fo i se tae au se asu fau o iai ia whapena o na whamanuia pē le tua tātou moli atu lo soifua ma se mātou wola tātou toe wheiroa i fo i lea sa o lo manai ia o tātou toe whapene fo i lea tātou toe whataltanoa au whawhongwhonga Samoa ai mai le maoto vi inga i le sunga ia ayunu o le fitalenga ia malo le malamalama malo le tausi ia whapeo foi le fionga ia to le fo malo tangata ma to fa soifua atu to fa soifua atanoa tai lava ele mituna e taulanga ele mituna ia tele roko mana ni le tua ia la mau ne tātou wa no ia kai tātou ka no pa wa ko ia no uma lava ni ne o di le tu la no le nasna te amado o te tātou tu sa mo kai ko i tu la le te na mo mai ga no le ai sunga ile tu lepa ia na pai una signia ko e disi ko ia matau vai de kasi ki matau e ano no ai matau ko lo kia signia ia de sa tu lai mai to pa dia o tātou ia le tu tiki lusu tolu to sanga na ia ai sa le ko isi tamani i o le atu na te ia le vai ia le wa to tiki a to le pasu to tamo tu la te te ta piti ia i le te te ino le tātou no ia le sungai atu le pa lusu to sanga na te mi lea na ye ia no mori e pa tai na puta mali o tātou no ia wa ko ia le tulanga ko ia wa le ko se video le tātou no le te ia no o suino o e tātou no ia talu no ko le mai ia le ko te mali ia to ai malana ba pa le tātou ia ai ele me to tu la o le te mori atu pa malo ma pa tai lau fiong putialo ia malau fiong tole ia mai ia mo le tato prosami nikula o le tiasi o te le tua ia me poi pa yaso te tato sabania
malulunga o le nei po ma le nei po I vaiaso o tau a maka ia talo le tua tātou tua te loa I lona manuia ma lona piutia I le vaiaso po toe mo toi le te tātou mātanga I lau kiong tutialo ma lau kiong ato le akoa ma mai ia manuia lava ia nei po ia pai ngā malulunga ia toi toi masamalima o le nei vaiaso te I tātou tua te loa I po I le la po I vaiaso o lo momo ai paso I poi Tō wha soifua atanoa. Iwa tō sulma 5 minuta on tāleo le iwa I sini Australia nei. Ia na nau tō whaafonga o wha tō wha soifua mai a le whionga ia atanoa o ia leo le pule o le tātou le tio I Samoa le kōwha mō. Ma o ia whoi leo o whai mawhonga I mōri maia tala fau. Ma isi o tātou tunu u lea vai aso ma lea vai aso. Ia le mea la lea o le a tā atu le tātou pese le nei. E momori atu ai alo whaanga o le mauta o Samoa vi ingo le atua I sini Australia nei I lau whionga atanoa e whapewhoi le whalitua ia male ai ngā lii ia malpulenga le kōwha mō ia ali liu mai ia o na wha umatula ia o le tātou polkalama o le pesele nei momori atu ai alo whaanga. Oh
vi inga na le tua salangina le hua pese e whakasa ia pulimauta. Ia na mamoli antua ia lo whaanga mo le fionga ia atanoa e whapea le whalitua ma le pūlenga le kouwhamo tātou le tio i Samoa. Ia ua tātou tanu mai fo i le si ui o le tātou whamoemoe ai o le i whaia sa tātou upu fo i a wale pa ia o le au whafonga ma le atunu ui le nei fiafi. Ia o whafsini atu i lau whionga to le fōpo o iai nisi na ko mengi mai i le tātou polkalama le anu whaine. Se i e sao no iai whonga mai e. Si reo lai whafonga mai pe o whio whai iai po o lari tūlanga o iai lako ko mengi ke ewa whapeo ka le amanga iai ngā fo i le lako ko mengi mai e momoli mai fo i ia lako fo i whina ngalo i le kako whaasoa fo i ma le sa tai le atunu i le tele o tausanga i le sunga i atu lepa. Sao ngai alo fio? Ia, te noa ia to tele lawa nea tātou wo fōu ia wa iai, tono tātou ainga o le moto Samoa vinga le tua. Ia, te manatu ia, pe ia ewe lawa na o te doa whinale, ia, whaftai le te marosi tawa futi alo. Ia, o sono mona, whaftai tele marori tufa. Ia, o vanga uma ia, o whelato a whasoa i lunga. Whaftai fo i Moritali au tolisi vaenga. Ia, fo isi vaenga, ia, bi tovi Filemoni, malo lava uso, ia whapea foi sunga ia so vale, whalava au, malo lango, malo foi le whaasoa, ia savelio, malo lava savelio, to tele vaenga e atu ia savelio, ia, ewa ki kiva ap savelio, malo lava le whaleunga al pointing, ma le tulanga foi ia, lo finangalo a fina le lei, ia me lo finangalo a whale atua, malo lava tufa, Miti Edwards, malo lava, palunonga mai o Melpongi, ia o longa masina malo taulasi ngā seosi ia pole fionga foi anga su malo tina lava na leva le o i Amerika e whapena lava le ia wai me tātou whamanuia le atua ia o to umalava Rasela Taulia e Seta Jean Lang ia whape fui David Ta'avao from USA malo David malo lava le unsai e Seta ia whaletoi ia malo lava tali tonu lava ia Whapena lava le mea wari te lesi ko me ia alesi, whaftai fo i le lango mai fo i tātou pokalame, ia Rocky whale alii, ia tā lofa, ia soi fua manuia i tōa fionga, whamanuia le atua, ia o le Rocky sama i simeo whiawhiu. Ia whapea fo i Lawrence Tautua, malo lava, ia whapea tupe a Whele i mai Brisbane, tānia, tā lofa lava, ia whapena fo i Maria Siu. Maria Siu malo lava, nei tātou sui fōu ia, whapea fo i Rasela Taulia, ia Sina Burton, Corey Leota, malo lava, ia o sui lea ka o tau tangata. E o man po kaname o ki ngā le loko rea sui, e ki ngā whinga le, e pi lai e longa ngā whaumalo, i le fast. E ngalo nga ia, e le o le ka longa ngā sere, me le ki ka aloai. A whapea ke au le fast, a mai alo, mai manga ia lo ko men. Ia o whapea ngā whinga kari le leifu i sui o le isa pipi ia. E ko whiku wha i le nganga o le ri. Ia mai lo ko men ngā le whaari, me lo le whiwhi ia kore epa. Ia nga ia fule le vinga le ava mari whaaro futi alo. Ia o mga aru le aloa pe. Ko kui e savango stas. Ia, tau la koe kura vingo ia oe mo koe whai loa, ia la abese foi oidunga ka kumafkanga, a so vale whalawa au. Ia, o ko kelenga ka ko a whinga le Charlotte nau. Ia, o whinga le o ia, please say hello to Dr. Sailele for me. Ia, o whinga le o Dr. Sailele, ia, po whinga le o po le whionga foi le li pandia sa ia tanu ai ia lo fa penal tele lava e lo anga le ia malato lang ina na mau ia o finale o nisina sa fa pe foi Niki Ulia malo lava fa tas mai ia fa pe foi taila o taila la e se foi me mo na ia dia sui masalo ia taita ai loa nei i le fia le mau le sunga ia tu le epa. E mai ma forte me whanong longo ai na ki nai ma ki o se sunga mai. Mela lea. E ko se avango iai pe? Ko ku foi se avango i skasi iai. Langa o le porkala momo lea le taitai le vanga fai. A whawela pe ke o palavane meske mi? A foi la le a koe pauangi. A koe saulo e risi ka musanga lea la saungi. A koe saua le kulanga nga. Ia.
e le ko e kausiringia nga mea. Ia, oro kua vongoi unga ke fuwa ngoko ka ko wa. Ne ai, e le mwhai ngoko ai wa. Ia, piu iwa, malolo whaatasi mai piu. Ia, whapea fo ia, mumia kori leota. Ia, AP, AP. Ia, le fina le whaftai lava AP whaasoa, whaftai fo le fina le lawanga leia tu le epa. Ia, nina, oisole. O nina la, nina world, ia, o te tauna alu lang o te roa, ai palau vale me whapalangi. Ia, lea la ua avese la li YouTube, le avese tātou. Ia, whawhea ia se nio, se nio le... O sau whawhia ngari. Se nio to le fua, le oi, lo ka alo New Zealand. O le menga amazing. Ia nesi alo mai au e ma. O ia se whawhai rea tari. Ma lola ma se nio a whawhonga mai o le whatoa au loa I le astona I matala noanga ma Michael. Na la au te whapea o la te o I whalangi. Ia le ua uma na matala no Michael whapea o le laua e toi fo I atu New Zealand o e taalo ne New Zealand. Ia le mela lea mori atua le nganga whawhitai ia te oe lea tari I tau tari I atu le alo to le wha. Se nio, ia malo lava le tapua I mai. Ia e whaiwhalele isi o ainga, ia whaiwhalele o ta'alongo lumna I nā oe ma nio walo. Ia I se taimi o mua, alo whetele atu. Ma ua malitina o le ainga ia te oe lea tari e whapena fo o mori mai nalanu fisiri a Michael. O no mori mai alo fo akene se sister akene se mai Vaticano I Roma. I le fionga I Lotama ia to le foa. Whapea fo ia Michael Natasha ia ma oe fo I le atari. Ona o mai tau mai akene se le roto New Zealand maro se le wha mai nei a mātou. Nā laina vini mai po a mai to le foa ia malanei tu o le ainga. Ia o ta otu ia ia whai mai po o whenme o ia o whatu o oe ngai whalangi. Ai ke o saunge ia makalango I nas konga I mai fo I mai ko se le o la wai ia le leva tari a to vini mai o te o e o le wai I New Zealand. Ia o tanu mai pe mo I tato uma. Tai lava nio, tai lor whaatasi mai langulango te tato pukalame, ia, ti mena a whamsanga, ma lo lava langa lei sunga ia tu lepa, ia, whapena foi le fionga ia sula teisi maneia, ia, o le, whamaukia mai ia, pia o lau whanga o kausi ia lea. Io e, o lau whanga o kausi ia I fo ia Whania, io e. teisi maneia. Ia. Ia, o pule ifo, ia, ulalia, leo, ia whaletoi, ma ne tere manato whaletoi. Ia, e ifu ilisi ia lea mua ovese nei, le sauwha mai o pik, po pā, o lua o, ia. Te ala wa ratu nei, e walakalaka o rewa aloa. Kide koe avea oi a fukiaro langa e oisi, ke me au whamsingonga fukiaro. Ia, o nisi nā tātou au whaasoa le nei yaso. Ia, finale ia ai sake a whamsanga, ia, HRPP forever, ia, nanga leo saurula taitai. Ia, tafi au, sau malu, ia, ia, whapena fwe na, whai mai toi titi lava misi tātou pokalame. Ia, o tātou wō oma ia ma pāanga ia, e tuu ia lewa noa, e tuu ia lato ko mengi, e whamauina I lea teni ma lea teni. Ia, e wale popole au vai ko mengi e lea manuia, ia, ia lea ia te tau e esai, ia, meise lava LK Arona. That's my favour. Nang o ia kau kala for the sau. E le kus vaenga. Au ke lau kemi e sau le point. Mea ki fie ko mengi me le point. Ia o nisi na lea e fingale le kasile ko mengi mai a beni levi mai oka so whamawalunga I le tua. A whai na tofi le nganga o le tua e sa e te whai I le nganga. Ia, o tuku koi ngā ko mengi lane, te le lopo I le tana noa hai. E de o kalangoa ma le kakumaka upu. E sene mea ne e kalangoa mai ai. Ia, koi ngā mere le fie whanau namaku. Ia, o e kalangoa le nganga. Ia, e le sisi kalangoa le nganga. Kako kalangoa e liskangaka. O le nganga o le atua, o le musuka ngai e toe, I le mea le lei, mea kaunga whai. Ia, a pe o wakula le nganga o le skangaka. Ia, o masa, ai le karikongo nganga. Ia, whai le mea karikongo I o ia. Ia, mea le whai a koe whai tuanga I sia uso lewa ko mengi mai. Ia, o kako ko mengi ngā,
se lau fa mo des ko ngai ia le le ia mai o le o na sa no fo ia e fionga ia to le fo ia ina to o sa ko me mai le ta to por kalamba ia mai se le i lo tua ia lo si le fia le tua le se me lilo ia le fo wa sa no atu to le fo ma to le familianga ma le ngang fa tai a to umalava lo ko meni mai a fa le to te ko meni mai ia le fo ma to te lo o lo to si la ma fa fo mai de por kalamba nei mo to sa mo vi ingo le tua ia te musua e misia o pulasi. Pulasi lea e se le mana ia foi o ana langona, mana tufa mai lunga, pulasi mawala, whamanuia le tua i le tātou whātase fo tātou pokalame. Ia o le tūlanga le nai le toi whasilia sa upu, o le whamanuianga wa tō oto tō tūmpalapala i le saunuanga to le fo, ia wa foi le nāma le tātou por kalama le mauta o Samoa vi ingo le tua i nei Pitwil. Ia ai mo Samoa, i le au te tele o Samoa whelama, tuli manu le lorangi, po se tafa le lorangi o lo e whawhongfonga mai ai, mai tāpua i mai ai, a whai e leo maua i lo suafa, ia o la lama i te tāpua i mai, te talo mai i le mea lo e whio mālalai, i e mori o toa le nganga whawhatai, ia me se foi le foi ngaluenga pa ia le tua so fata fai taulanga ia me se foi tupu mta mali o le atunu mai lava i o nao se i o ifo i o nei ia o le mea lama la to le ai se fai vai asa ma se nion fa le ton e poto le tautai ai le to atu i lo na va ia le mea la lea e nei fa so le nei fiafi ia o umi foi o vela le fala ia atonu fo ia le o atoa le whapea o tō umalama lo sisila mai mo mai i o lo tō fia mo tō i o ina fo inisi o mata upu sa mato talano hei ai peita i malo lama muli atu le ngang whawhatai whai ei se upu a sala ia po se tanga fo i wa taula ulu i lau tō sisila ia e whamalulu atu awe whale lo tō whinangalo whale pe i le whinangalo le tua tātou whainga malo lo i nei ia tātou langolango mo le nei taimi. Ia wai le i mutua i loa manino mai, i whainga pālota la iti o iai, a whai o lalama le tūlanga. O ai lama le whainga malo, a whai e whaawau mea e le maenga le whantutua le tua sa mo i tasi, ia tātou o ia ina, ai a whai fo i toa i liua le vai o sina, ia e tūla i mai le whainga malo tua i sa iai, ia whapenan tātou o langolango, o walama le manui o Samoa, ia e talo lama i le tua, ia whamanuia mai le tua i le ne fiafi, whai e tō whama moe fo i le atunuu, ia e misi fo i le whaingalenga pa ia le tua, ia i whapena na ia i pēr le lofa ma le anga le lei o le li, al whai mai i le anso atai au, whenga i mutiu te mwhaiva masani, ia mua muli le tua i so se mea, tātou toi whairoi fo i te tātou polkalama i le astona i asau, i le taimi lama i fitu i le tai au, ai mai le mautau viinga, i le sunga ia ayunu u, i ai whampea fo i a le malolo malamalama i maiko, i a male fionga i a to le fōmalo tangata, i a mātou te whātou whāwha soifua atu, tō whā soifua Samoa, manuia le pō. There are some things I may not know. There are some places I cannot go. But I am sure of this one thing, my God is real, for I can feel Him deep within. My God
can feel